Петр Попов «Харачаас» сэттэ төгүллээх пьеса. Оонньуур дьоно Михайлов Харачаас бүөн сэттэ аастаах хомуньуус, Өкүлүүн кини кэргэнэ бүөн саастаах, Варя кини кыыһа 20 аастаах, Захар кини улахан уола, Буокай кини иккис уола 30 саастаах, Карлов кыһыл хамандыыр, политрук разведка комиссара, Бусханов Степан Степанович үөрэхтээх баай, кулуба бүөн чаһаастаах хатыҥыр киһи, Капа кини кыыһа, полковник бандьыыттар хамандыырдара, Тупоногов офицер, Байанай Васильев Семен Яковлевич Теодон саастаах, Чурин Александр Дьөгүөрэбис 30 саастаах, боец, Киргиэлэй оҕонньор, Сиимэн оҕонньор, Соккоороп, Сатыыкап үрүҥнэр. Бастакы хоноһо, иккис хоноһо Дуняша Харачаас балтыта, Хаппыраал, красноармеецтар, үрүҥнэр, дьоннор. 1921 сүүрбэккэ сыллардаах кэм бастакы төгүлэ. Быыс нөҥүө араас өҥүнэн уот умайар ырыа иһиллэр. Дирбиэн-дарбаан күннэргэ дирбиэн-дарбыйан тураммыт көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солуну көмүөхпүт, дорҕоон долгун күннэргэ доргуйан-оргуйан тураммыт, кыра норуот кыайыахпыт, кырыыс баһын быһыахпыт. Дирбиэн-дарбыйан тураммыт, дирбиэн-дарбыйан тураммыт, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Кыыс саҥата Хараҥа түүннэргэ хайаҕа тайҕаҕа саа тыаһа доргуйар, хаарынан буурҕанан тымныы тыал чыскыйа ытыллан оргуйар. Уол саҥата Хараат үрдүгэр ол хахай хара чаас өрүтэ көтөрө, хайаҕа тайҕаҕа харыйа быыһынан ааһара көстөрө. Кыыс саҥата Мин урут үрүҥтэн куттаммат чугуйбат быһыыбын билэргиэт, мин санаам түһэрин, мин сырыым мөлтүүрүн дьэ кимтэн истэргиэт? Уол саҥата Өстөөхпүт булдьата баҕар мин сүрэхпин тобулу сүүрүөҕэ, өрөгөй төлөннөөх баҕар биир бассабыык хары чаас өлүөҕэ. Кыыс саҥата Хоодуоттар хотойдор үйэттэн үйэҕэ ааттара ааттанар, хонуунан муоранан тайҕанан хайанан ырыаҕа ылланар. Уол саҥата Ол иһин халлааҥҥа күн уота күлүмнээн күндээрэ умайар, ол иһин дьоннорго өй-санаа күүһүрэн күн курдук сандаарар. Быыс оргууй аһыллар, бусхаана бүөмнээн аһыыр хоһо, үс аан көстөр киэргэллээх улахан остуол тула хаама сылдьар бэркэ өрүкүйбүт Бусхаанап атах анныттан алдьархай тахсара диэн бу буоллаҕа, бу ыттары көрүҥ эрэ хайдах ханан кимтэн билбит бэйэлэрэ мин кини күтүөтэ буоларбын билэ охсубуттар олох уолуйан хааллым эбиитин эмээхсиним туохтан бу үлүгэр уҥуоҕун халыр босхо барда диэтэҕэ үһү сүрэҕим ыарыйда быһыылаах диэн куоттум графинтан ыстакааҥҥа уу куттан иһэр арыгы иһиэх баҕайы дуу эбии иирэн хаалыам буоллаҕа бүктүһэн остуолга олорор тохтоо бэйи тохтоо уоскуйуохха бу киэһээни ааспакка быһаарыныахха хайдах бу да бу киэһэни ааспакка суох өссө утуйуох иннинэ быһаарыныахха чааны көрөр Билигин аҕыс чаас, бэркэлээн тоҕуска диэри. Соҕотох буолар дьэ абаккалаах суол эбит, оҕонньор күтүөтэ буолбут, эмиэ эрэйбит. Сити ыттар бу дьиэни аасталлар эрэ оҕонньор моонньоох баһа былахыга ууруллар. Оччоҕо мин да төбөм ордоро саарбах. Иллэрээ сыл Кушнеропсип гыммыта, оттон былырыын биһиги оҕонньорбут сүппүтэ, билигин ол Охотскайга тиийэ сырыттаҕа. Ити ыттар кырдьыгы этэр буоллахтарына Японияҕа тиийэ илик эбит. Соҕотох хааллыҥ, икки сирэй буолар кыра, аны үс, түөрт сирэй буоларга үөрэн, сороххо хара саһыл буолан ньылбырый, сороххо сырҕан эһэ буолан саба түс, тугу да кэрэйимэ, тыын тыыҥҥа, хаан хааҥҥа диэн оҕонньор арахсарга кэрэппитэ. Онтуката бу кэллэҕэ. Аймаа хаана суох дьону булан тыыллыма сиригэр сүүсчэкэ көлөнөн баайын күрэппит, аны ол дьонун таһырҕатан кэбиспит, онон суолун саппыт этэ. Көр уол оҕо оннук, бээ-бээ, били ийэм хамначчыт уолу сойуппуттааҕа ээ, чэ саамай сөп, оннук гыныахха. Биир аанынан тахсаат төннөн киир, арааһа таба быһаарынным, Буокай киирэр. Ок, дьэ оҕом Буокайым кыым курдук киһигин күлүм аллайар. Биир бытыылка ромна таһаар эрэ, Буокай. Французскай дуу, английскай дуу, хайатын, Бусханов. Английскайы. Буокай, сөп сибилигин таһаарым оҥкучахха киирэн биир ромнаах тахсар остуолга уурар. Уонна тугу соруйаҕын? Бусханов, чэ чугас сырыт, ыҥырыаҕым. Буокай тахсар. Чэ хааһылаан баран хайах харыстаммат, ыскааптан үс үрүүмкэни аҕалан уурар, сонун сиэбиттэн суулаах бороһуогу ылар, икки үрүүмкэ түгэҕэр кутар, оннооҕор бөрөнү аҕыйахтык ойутар этэ. Эһигини баҕас тыла суох ыытар ини, үс үрүүмкэҕэ арыгы кутар, ааны өҥөйөн туран, Буокай, били хоноһолоро киллэр, Бэйэтэ аан аттыгар өттүк баттанан турар мичээрдиир икки мааны соҕус киһини кытта Буокай киирэр. Үтүө киэһэ, доҕоттор! Икки киһи. Үтүө киэһэ, үтүө киэһэ, Бусханов. Хоноһолорго ороннорун оҥордугут дуо, Буокай? Билии хоско дуо? Бусханов. Билии хоско сынньалаҥ буолуо, ыраахтан сындалыйан иһэр дьон буоллахтара дии. Буокай. Сөп дьаһайыам тахсар. Бусхааным чэ доҕоттоор, кэлэн олорон кэбиһиҥ, мин утуйуох иннинэ кыратык амсайар идэлээх оҕонньорбун. Маннайгы хоноһо. Билигин аҕай аһаабыт буолан соччо эбинэр санаа суох да. Иккис хоноһо. Бай, омук арыгыта дуу? Бусхаанап. Бэйэҕит да билэр инигит бу киһи сүһүөҕэр охсор английскай ром диэн ас. Маннайгы хоноһо. Үтүө астаах кырдьаҕас эбиккин. Иккис хоноһо. Буолаары буолан английскай ром. Бусхаанап. Инньэ гынан мин кыылыным оҕонньор манньыаттаах ола диэн киһи Японияҕа түһэ илигэ кырдьык диэтигит манныгы хоноһо Гаврил Васильевич чахчыта Ньылхан диэки үбүн-аһын тиэйтэрэ тастара сатаан ол кыаллан биэрбэккэ бэркэ эрэйдэммит саһа сылдьар оҕо оонньуута буолбатах иккис хоноһо Лээгигэ тиийэ кэлэр үһү кини киһи буолан саһа сатаахтыыр Бусхаанап дьэ эрэйдэммит оҕонньор буолбут манныгы хоноһо муҥу муҥунан тыырдаҕа иккис хоноһо чэ мин байбатаҕым да син эбит манныгы хоноһо Гаврил Васильевич аны Гаврил Васильевич аны биир ый үлэлээҥ, көлө иччитэ буолуҥ диэн көрдө да ол дьоммутун ахтыбыппыт бэрт буолан тэбинэ турдубут. Бусханов оччоҕо эһиги киниттэн күрээтигит дуо? Иккис хоноһо күрээн. Бусханов саха сахатын албынныыра диэн сүрдээх суол эбит. Манныгы хоноһо. Үлэлээбит кэммитигэр хамнаспытын ойбото төлөөтө, онон дойдубутун буларга сүбэ, сүбэлэстибит. Бусханов оччоҕо чыбырҕас соҕустук төлүөҕүн сыыспыт эбит дии. Иккис хоно баҕар оччоҕо сылдьыа түһүө этибит Бусханов амсайан кэбиһиэҕин. Иккиэн улахан баһыыба охсуһуннаран иһэллэр Бусханов. Чэ аны биирдиитэ көтөҕөн кэбиһиэҕин түргэнник толортоон иһэллэр. Арба да аны биир ыалдьыт кэлэрдээх эбит. Таһыччы умнан кэбиспиппин. Ойон туран ааны быган туран. Буокай, бу хоноһолору утуйар хосторугар сирдээ баһаалыста. Ити оҕону батыһыҥ. Айан дьоно сынньаныҥ, хоноһолор улахан баһыыба, тэмтэрийэ-тэмтэрийэ тахсаллар, бусхаанах хоноһолорго арыгы куппут үрүүмкэлэрин тута тутан анараа хоско тахса сотору төннөн кэлэр Байанай киирэр. Байанай дорообо дьиэлээх тойон Бусхаанап дорообо ревком тойон хайа туох онуну кэпсээтиҥ Байанай нас ревком ыйаа кэллэ икки сырҕалаат икки саҕынньаҕа күн сарсын нас ревком сугулааныгар баар Оҥорор үһүгүн. Итинтэн атын сонунум суох. Кумааҕыны ууран биэрэр. Бусхаанап ылан ааҕар. Бусхаанап аат, саҕынньах баҕас көстөр буоллаҕа, дьахтар көрдөөбүт буолла, дьэ кырдьык кыһалҕа буолуо этэ Байанай. Чэ онон-манан нөҥүөһүлээмэ. Бусхаанап оттон доҕор, оонньостоҕум дии. Ити төһө уһун болдьохтоох түһээний? Байанай биир ый буолуо. Бусхаанап ыскаабыттан биир иһит кыһыл арыгыны икки үрүүмкэни остуолга аҕалан ууран арыгы кутар. Ити кэмҥэ аан таһыгар төлө көтөн кэлэр тыас уонна «Миигин ыыт» диир саҥа иһиллэр. Байанай ойон тиийэн ааны тэлэйэр маҥнайгы хоноһо ииригирбит көтөн түһэн маҥнайгы хоно «Эн, эн иһимэ, эйигин эмиэ сиэҕэ, дьааты сиэттэ быһыылаах, кырыыстаахтар, манньыаттаахтар, күтүөттэр бу өллөхпүн» тыынын былдьаан охтон түһэр өйүн сүтэрэр. Байанай буокай киһини антах сосуһа туран Байанай ааны аспытыттан аспытыттан соһуйан таалан турарын көрөн «Бу кимий? Буокай Буокай киһини хайаатыҥ?» Тусканов «Буокай хайыаҕай икки хоргуйан өлөөр гыммыт айан дьоно кэлэн бу кээһэни быһа сордоотулар эмискэ аһаан истэрэ алдьаннаҕа дуу, кыһалҕа суоҕар кыһалҕа буолла. Чэй ылыҥ, таһаарыҥ» Буокай көтөҕөн эрэр. Байанай бэйэ тохтоо, сытар киһини туппахтыыр, көтөхсөн таһаарсар. Бусханов үрүүмкэтин ылан хантата төттөрү-таары хаамар. Байанай хатана ити болдьоон туран түбэһэ кэлбитэ бэргэнин бу туох битэй, бу туох хара сорой, уолуйбуппун сэрэйдэ быһыылаах, мух-мах баран саатар истэрэл дьаннаа диэтэҕим үһү. Бэйэ эрэ түргэнник суолу сабыныахха, хайыҥ охсуннахха хатанар. Биикин луохтуур урут да абыраабыта бу да сырыыга халыҥ хахха суон дурда буолар ини, таһырдьа ыстанар. Чочумча буолаат хата бэркэ түбэһэ кэлбиккин диэбитинэн Байанай хара чаастын киирэн кэлэллэр. Байанай Ээ, сөп доҕор, оҕонньорбут итикки ардыгар соҕотохто мэлис гынан хаалбыт дии, Харачаас ырааппата ини. Дьэ, буолаары буолан ыы муннубутугар ынырык дьыала түбэстэ дии, мин санаабар бу адьас соруйан өлөрүү. Аҕата ийэтэ аҕата ийэтэ саҕаттан сөбүлээбэт киһитин мэлитэ үөрэммит эрэстиин, Байанай. Хайа тугу билэн-көрөн кэллиҥ? Оҕонньор кэлиэр диэри хата кэпсии түс эрэ, Харачаас. Бу оҕонньор сорох ходуһатын оттоммут оттору бэйэтигэр төннөрөр үһүбүт. Оннук дьаһал кэллэ диэн милициябыт начальнига кэпсиир үһү. Ону киириммэккэ манна мунньах ыыта кэллим. Байанай Байдаҕар оччоҕо быһайын сири кэргэн ахсаанын үллэриҥ диэн тоҕо дьаһайбыттара үһү. Харачаас үллэрбиккит сөп буолан баран оҕонньору мас лааҥкыга ходуһа диэн анаабыккыт онон хаҥас халыйбыккыт дииллэр үһү. Байанай Халыйан ааттаах ээ, бу оҕонньор сөптөөх ходуһатын ылбыт ол чааһыгар баттамматах оҕонньор ини, дьэ буолар да эбит, оччоҕо оҕонньорго кини сирин өлбүгэлэммит дьон босхо оттоон биэрэллэр дуо, Харачаас. Оннугар тахсар. Дьэ ол иһин губревкомҥа Ойуунускайга нэһилиэк аатыттан үҥсүү ыытаары кэллим. Байанай. Бу сөп эбит. Бээрэ бу оҕонньорбо ханна түстэҕэй? Киирбит аанынан тахсар. Харачаас. Бусханов оҕонньор ити туох айылаах буруйдаах дьону умса хорутта буолла, туох эрэ ынырык сибики сибиэнэ илбис кыыһа буолан иэччэхтэрин үүтүнэн саалыннаҕа, оһол уола буолан оройдорун чуоччаҕар уһууру дьааһыйдаҕа. Бусханов оҕонньор сиикэй сиэлбэтэҕэ, хаарга хаампатаҕа чахчы. Туох эрэ дьулааннаах сурах содула доргуттаҕа, туох эрэ иирсээннээх түбэлтэ иэнигэр мииннэрдэҕэ, уус тыллаах мөккүөр уурайан уһуктаахтанар чугаһаатаҕа. Өҥөс гынаат Дуняша кыыс көтөн түһэр. Дуняша, дорообо убаай, Харачаас, оо, оҕокком сыыһа, кэпсиэ оҕус, Дуняша. Өлбүт дьонтон биирэ кылыным баар сирин кэпсиэхтэрэ диэн тойон дьааты сиэттэ быһыылаах диэбитин иһиттим. Онтон тугу эрэ саҥара-саҥара тыынын былдьаан хаччыгынаан баарта. Харачаас, итаата мин сабаҕалааһыным сөп эбит. Билигин бусхаана баарыгар эйигин эмиэ ыйытыам оччоҕо тугу да билбэтэх буолаар сөп дуо, Дуняша? Сөп өйдөөтүм. Тойон кыыһынаан кэпсэтэллэрин иһиттим. Баайсан тас гыннаран кэбиһиэх баар этэ диир. Быһыыта эйигин Байанайы дуу этэллэр Байанайы дуу этэллэр. Бара охсуҥ. Харачаас, улахантан улахан махтал барытын өйдөөтүм бэйэҕин биллэримэ чабар. Дуняша сөп убаай, элэс гынар. Харачаас бу аата харыттан хапсыһыы дьэ саҕаланнаҕа бары өттүттэн аттаран суоттаан сырыттахха иннини кэннини көрүннэххэ сатаныы. Бусхаана атын аанынан аа-дьуо киирэр. «Дорообо, Иннокентий Поисеевич, бу хаһан кэллиҥ, хонуҥ бөҕөлөөх инигин?» Харачаас «Һу бу кэллим, хонун соччо суох. Ити сугулаан дьиэҕэр көрсөн манна ревком оһол тахсыбыт диэн чэйдэппэккэ да аҕалла дии, Бусхаанап. Ити манна өлбүт Кэриим дьонун этэҕин дуо, Харачаас туох дьон эбитэ буолла, ону мин тугу билиэмий, Бусхаанап. Дэлби аччыктаан быстаран иһэр дьон Кэриим дьоно буолбакка туох буолуохтарай, ону өйдөөбөккө чаҕар дьахталлар бас-баттах аһатаннар, оһоҕосторо бааллан өллүлэр быһыылаах. Харчаас, эн санааҕар оннук буоллаҕа, Бусхаанап. Мин санаабар буолбатах, кырдьыга оннук. Ыскааптан графина арыгыны икки үрүүмкэни аҕалан уурар, кутар биири Харачааска уунар хайа, айан киһитэ чыгдайбытыҥ ааһыаҕа маны тэп гыннаран кэбиһэ Бусхаанап иһэр Харачаас суох испэппин Бусхаанап ынан кэлэн сыҥалыыр Харачаас илиитинэн киэр анньар ону туһанан Бусхаанап графиннаах үрүүмкэлээх подноһун Харачаас сиэҕэр тоҕо анньар иһит муостаҕа аһыллар Харачаас киирбит аанын аһан Байанайга Сэмэн кэл кэл диир Бусхаанап дьэ бу туох буруйбар остуолум иһитин алдьатаҕын бу туох быһыытай ама да ревкомун иһин бу туох алдьархайай да дьон дьэбэлий Дьэбэлэй, көрүҥ, маннык атаҕастабыл таах хаалларыам суоҕа, Харачаас хайыһа түһэр. Бай, иһиккин бэйэҥ алдьата-алдьата, миэхэ баайсыма, кыра дьадаҥы дьону үрүүмкэ арыгынан атыылаһар кэмиҥ ааспыта. Байанай Буокайдыын кириллэр, Өлүөхсүт тугу диэбитин Буокайтан ыйыт. Харачаас, Буокай тугу истибиккин манна толору кэпсээ, Бусхаанап быһа түһэн хараҕынан имнэнэ-имнэнэ, хас суол кэридэ ол-бу буоллаҕын аайы арба Буокай биһиккини түбэһиннэрэргит буолуо, төрүт сиргитигэр үҥсүллүө, улахан коммунистар ыллыктаах дьон буолуо. Буокай, Өлүөхсүт тугу эрэ баллыгырыыр үлүкүнэйэр этэ, мин кини тылын чуолкай тугу да истибэтэҕим, Байанай. Дьааты сиэттэ быһыылаах кырыыстаахтар, манньыаттаахтар күтүөттэрэ диэбитэ буолбат дуо? Харачаас, Сэмэн истибит дии, Буокай. Оттон, оттон мин истибэтэх буоллаҕым, Харачаас. Истибитиҥ Истиигин бу Бусхаанап оҕонньор хараҕынан имнэнэ турар буолбат дуо, Буокай? Кырдьык истибэтэҕим, ити кыыстан да ыйытыҥ, антах өҥөс гынан Дуняшаны ыҥыран киллэрэ. Харачаас, тукаам, ити айан дьоно тугу саҥарбыттарай, Дуняша? Ити өлбүт дьон дуо? Өлбүт дьон. Дуняша, суох тугу да истибэтэҕим, Харачаас. Кырдьыккын этэҕин дуо, бу тойонуҥ диэки буола сатыыгын дуу, Дуняша? Кырдьык истибэтэҕим, Бусхаанап. Иннокентий Поисеевич, бу кыыһы баҕар итэҕэйимэ даҕаны, саатар төрөппүт оҕоҥ тылын итэҕэйбэтиҥ тоҕо сүрэх. Харачаас Дуняша, эн таҕыс, Дуняша барар. Ииппит-аһаппыт бэлэһигэр силлээбит аҕата эн буоллаҕыҥ, ол иһин эн диэки буолан эрдэҕэ. Бусхаанап Буокай кырдьыгы этэр. Харачаас Степан Степанович, эн биһикки кэпсэтэн бүттүбүт. Хоскор бар, сарсын улуус ревкомар баар буол кэпсэтии онно салҕаныаҕа. Бусхаанап Улуус ревкомун утарар кэлиэ дуо? Харачаас төһө да нөҥөһүлээбитиҥ иһин улуус ревкомун чилиэнэ буоллаҕым. Бусхаанап тахсар. Чэ, Буокаай, билигин кырдьыккын этэр инигин? Буокай, урут эппитим дии, Харачаас. Мин санаабар эн улаханнык сыыһан эрэҕин. Мантан антах Степан Степанович тугу этэр да ону батыһартан уурай. Миигин кытта холобуодаҕа барыс. Бу оҕонньортон араҕыс. Буокай, туох диэхпин хоппотум, Байанай. Буокай, мин санаабар аҕаҥ сөпкө этэр. Бу оҕонньор аҕатыгар эн аҕаҥ хамначчыт сылдьыбыт эн буоллаҕына эмиэ Бусхаанап кулута буолан хааларыҥ сатаммат. Буокай, ханна да баран тирэхпин булунарбын хоппотум. Байанай, аҕаҥ Харачаас диэки биһиги советскай былаас диэки буолбакка эн тоҕо баайдар диэки буолуох тустааххыный? Буокай, Харачааска да Бусхаанапка да билигин кэлэн мин тоҕо былдьаһыктаах бытта сыала буолбуппун быһыыта өтөр өйдүө суохпун. Харачаас, Буокаай, эн ийэҥ мин саамай кыра балтым этэ, ону Харачаас кэргэн ылбыта онтон эн төрөөбүтүҥ дии-дии ити Бусхаанап оҕонньор ньалҕарытар, билигин да итэҕэйэ сатыырым буола саныырыҥ буолаарай, эн ийэҥ мин кэргэним кырдьаҕас Бусхаанап хамначчыт эмээхсинин кыыһа этэ. Биһиги ханнык да хаан-уруу буолбатахпыт, миигин телеграф тутуутугар үүрбүтэ, онно ийэҥ өлбүтэ. Оттон эн кинилэри уоллара аатырбытыҥ, мин кэрэдэк аатырбытым, Буокай. Миигин Сэмэн этиитигэр туоһу гынаары угаайылыыргыт дуу? Хайдаҕын билбэтим. Байанай. Итиннэ туох да угаайылааһын суох. Кыра-хара хамначчыт киһи оҕото хамначчыт диэки биһи диэки буолуохтааххын кэпсэтии оннук. Харачаас. Эн Бусхаанабы утары туоһу буолуом диэн куттанарыҥ буолаарай кырдьыкка туоһу буолар туох да куһаҕана суох. Буокай. Кими да утары туоһу буолар санаам суох. Байанай. Кими эрэ утарарга тиийэриҥ чахчы олох мөккүөр оннук. Буокай суох букатын туоһу буолуом суоҕа. Харачаас оччоҕо бүттүбүт. Буокай тахсабын дуо? Байанай сөп, сөп, Буокай тахсар. Харачаас Насревкомҥа барыах, суруксукка боротокуолла оҥорторуох уонна сарсын Бусхаанап тиийиитигэр баар буолар гына. Бу түүн Чыкаа Аржаковка ыытыахха, Бусхаанап икки киһи өлүүтүгэр хайаан да эппиэттиэхтээх иккиэн тахсаллар. Балачча буолан баран ырбаахытын уолугун хайа тарда-тарда бүтүөхтээбитэ буолар Бусхаанап Буокайдыын киирэр. Бусхаанап былыргы сэниэм тобоҕо баар буолан чуут ортум Баһыйбыттара буоллар испин нырыылыы нырыылаан барыа этилэр. Бар эрэ, ити ыскааптан ханньаахта кут, сиэхситтэр сии сыстылар. Бээ ырбаахыбын уларытыныым, нэлэккэйдэннэ атын аанынан тахсар онтон бүтүн ырбаахылаах сатыыкабы батыһыннаран киирэр. Харачаас гырапыыннаах арыгыбын үрүүмкэлэрбин тоҕо хаайбытын Буокаай бэйэҕинэн көөртүн. Буокай көрөн, Бусханов үлтү кырбаан таҥаспын дьаппытын Буокаай бэйэҕинэн ити көрдүҥ, Буокай көрөн, Бусханов ити өлбүт суол кэрэдэктэригэр кирдиэлэтэ-кирдиэлэтэ дьэгдьийэн туох баарбын түөрэ сүргэйдилэр, ону бука барытын туора киһи Сатыыкап бүтүннүү көрдө, Сатыыкап илэ харахпынан көрдүм. Били суол кэрэдэктэрэ оһоҕосторо баайыллан өлбүттэрин Биикин луохтуур туоһулаан бу сурук биэрдэ. Ревком Харачаас Бусхаанабы улуу баттыгастаах баайы көскө барара сөп диэн сурукка илии баттаабатахтарын иһин күн бэҕэһээ арҕаа аҕа ууһун уон дьадаҥы ыалын оҕолору дьахтардары 30 киһини илдьи таһайан кэбиспитин туоһулаан Дьаранаас Дьаакып бу дьыала суруйтаран аҕалла. Итилэри мунньан көбүөрүнэ зам отделыгар улахан үҥсүү ыытарга бу сатыыка илии баттаата. Онон Харачаас бүгүн бу дьиэҕэ тугу оҥорбутун көрбүккэр үһүс киһинэн эн Буокай илии баттыах тустааххын. Арыгыларын иһэллэр. Буокай көрбүппэр илии баттыыр буоллаҕым Бусханов көрсүө тыл бэлиэ чэ баттаан кэбис Буокай илии баттыыр. Буокай бүттүм дуо? Бусханов бүттүҥ. Буокай тахсан иһэн туохха-туохха илии баттаатым буолла барар. Бусханов дьэ оҕом сатыыка үтүө санаалаах көнө сүрэхтээх киһи ахан буоллаҕын кимтэн да куттаммакка кимин ким да диэки буолбакка миигин атаҕастаабыттарын кырдьыгынан туоһулаабыккар улахан баһыыба. Сатыыкап Баайдар күөх истэри тимир сиппиинэн сиппиирдиэхпит дииллэрин истэн бөҕө буоллаҕа. Бусхаанап Сорохторун бээ кырдьыгы да эппэттэр. Сатыыкап Эйигин итэҕэйбэтим диэн баара дуо, итэҕэйэн-итэҕэйэн бачча буоллаҕым ээ, ама сымыйалыаҥ дуо, пахай буоллаҕа. Бусхаанап сиэбиттэн харчылан биэрэр. Бу биэссилээ биэс кыһыл көмүс манньыат уктан кэбис Сатыыкап. Үтүө тойонум баһыыба эн миигин өрүү да өйөөччүгүн, эн өйүүр буолаҥҥын бачча киһи хара буолан чыып-чаап дии сырыттаҕым. Бусхаанап, чэ хойут да даралыйар кэмнээх буолуо дуо? Арыгы иһэллэр, Сатыыкап. Чэ улахан баһыыба, арба да мин биир хонуннаах эбиппин. Бусхаанап, бай, ол тугуй? Сатыыкап, мин ойохпуттан арахсыыһыбын. Бусхаанап, бай, ол тоҕо? Оттон хомуньууста ыл, ыл аайы да саҥа ойохтонор син дииллэр үһү дии. Бусхаанап, ону хантан иһиттиҥ? Сатыыкап Хомуосап кулуба уола Куолаттан иһиттим, кини бадаҕа эйигин эттэ диэбитэ дии, Бусханов. Дьокуускайга инньэ диэн кэпсэтиини истибитим да, ону эн үтүктэриҥ хатаммата буолуо, эн хомуньуус буолаары гынаҕын дуо? Хатыга эс суох, оттон көххө көх син буолара дуу диэммин этэбин. Чэ, оччоҕо хатаммат буоллаҕына хааллын, Бусханов. Кэпсээн баара кырдьыгынан кырдьык көрбүт суох хомуньуустары сирэ сылдьан аны биһиги үтүктүөхпүт дуо хайа тойон таҥара көрөн олордоҕо дии сатыгап хата оннук эбит тахсар Бусханов төттөрү таары хаамыталыыр Харачаас өрөпкүөмү хаайыы дьиэни булларар иирсээн илимэ үтүлүннэ чыкаа суутугар биһиги киһибит баарын тухары тутта-хапта түһэн хааллахха хатанар кинилэр эрэ тимир сиппиинэн сиппийиэхтэрэ дуо биһиги эмиэ уора-көстө сипсийсэн өрө-таҥнары бэрилэһэн хааллахпыт дии. Барыта бассабыыктар талбыттарынан буолуо дуо, Харачаас өрөпкүөм халтаҥ соҕус ойоҕостоох, Хаҕыс соҕус майгылаах оҕонньору кытта хадаардаһаары гыннаҕым буолуо. Бу суругу Сэндэлиисэп сэтээтэлгэ арба да чыкаа этэ дуу тиксэрэ оҕуста хаһатанар. Тахсаат сотору красноармеец таҥастаах нуучча офицерын кытта төннөн киирэр. Офицер Степан Степанович илин күрээн иһэбин, субу диэн ситэнэн кэллэхтэринэ көҥүлэ, сибээс кэлиитэ барыта уруккутунан биһигиттэн илдьит кэллэ да тута эһиги тиийэҕит, сибилигин сирдьиттэ аҕал, Бусханов. Сирдьиккэ эн туох киһигин Этэбин дуо, офицер олорбохтоон баран сатаныа суоҕа, Галибаров атыыһыты түүрэйдии тахсан иһэр чыкаа үлэһитэ диэххэ, аара быһыыттан-майгыттан көрүөхпүт, кини туох киһиний, Бусханов. Мин ииппит өрөпкүөм Харачаас төрөппүт уола. Офицер, оччоҕо бэрт киһи эбит, сатаспатахха сүүһүн дьөлө анньан көрдөрөр, итини гыныахпыт буоллаҕа, Бусханов, ол да син, офицер. Оччоҕо киһигин билиһиннэр, Бусханов тахсар. Уум кэллэ, Өксө, хаһан Охотскай муораҕа тиийэн сынньанабыт табахтыыр. Кылаастаах гостиница, бастыҥ ресторан, бастыҥ арыгы талбыт дьахтар, көмүс мөһүүрэлээх офицерская палет форма барыта бэйэҥ дьонуҥ. Бусхаанап Буокайдыын киирэр офицер. Чыкаа үлэһитэ Тупоногов диэммин илиитин биэрэр. Буокай Буокай диэммин. Офицер Майскайга Галибаров атыыһыкка тиийэр суолу үчүгэйдик билэҕин дуо? Буокай билэн, сылдьыбыт суолум, офицер. Оччоҕо суолга бэлэмнэн сибилигин бардыбыт Буокай. Барарга бэлэммин, тахсар хардары Каапа киирэр. Бусханов. Бу соҕотох кыыһым, соҕотох уолум кэриэтэ баай эрэ манабыла буолбатах, кыһалҕа кэллэҕинэ чыыбыһы да тардыаҕа, дьыаланы да быһаарыаҕа. Баар хайа эмэ суол тоҕойугар аартык арахсыытыгар көрсөр күн кэлиэҕэ. Билсэн кэбис, Капиталина Степановна, офицер. Капиталина Степановна Тупоногов диэммин биһиэхэ билигин чыыбыһы да тардар, дьыаланы да быһаарар дьон олус күндү кэмнэрэ Каапа. Тойон офицер ийэм кыратык кэпсэтэ түһэргэ көрдөһөр, тахсыһыаҥ дуо? Офицер Каапа илиитин ууруу охсор, баһаалыста барыах. Тахсаллар, Бусханов уоскуйа быыппаста хаамыталыыр тохтоон ылар. Бусханов улууска барыы, чыкаа Аржакокка бэринии буолсу, олорон бэриллиэ дуо охсуһа сылдьан умсар дастык бу түүнү ааһар сатаммат түргэнник саһыахха, саһа сылдьан киирсиэххэ быыс. Иккис төгүлэ. Быыс иннэ кыһыҥҥы кэм Дуняша көстөөбүн көстө биэрэр Дуняша. Арааһа кини түрмэттэн төлө көтөн истэҕэ хата уун утары хайдах түбэһэ түстүбүт чугас ким да көстүбэккэ дылы бэлиэтэ биэриэххэ. Ноһобой былаатын үс төгүл далбаатыы Харачаас көстө түһэр. Дорообо бабай, Харачаас, дорообо. Илии, илии тутуһаллар Дуняша. Мин Чурины көрсөр сорудахтаахпын. Ол маннык Таһа красноармеец таҥастаах иһэ бандьыыт тойоно аас ол маннык таһа красноармеец таҥастаах иһэ бандьыыт тойоно ааста Буокайы сирдьитинэн илдьэ барда Бусхаанап үөрүү бөҕө Харачаас чахчы Дуняша кып-кырдьык ол киһи сотору Харбиҥҥа кылаастаах ресторан талбыт дьахтар кыһыл көмүс погон дии-дии киэбирдэ Харачаас Чуринныын сүбэлэһиэхпит тиийиэхтээх сиригэр тиэрдиэхпит Дуняша Бусхаанап обургу эһигини кыайдым диэн үөрүү бөҕө Харачаас Дьыаланы оҥоро сатаабыт да сымыйа-сымыйата өттө, түрмэҕэ олохто хаайыллыбатыбыт, улууска кэлэн дьыаланы барытын төттөрү ыллыбыт, баҕар ким эмэ биһигини түбэһэ көрүөҕэ, уһаамыах хата хайдах кэлээхтээтиҥ Дуняша. От тиэйэ сылдьабыт, тоҕон өлөөрү гынным диэн биир аттарын ылан Варяҕа баран испитим. Арба да кулуба кыыһа Каапа аҕатынааҕар ордук адьырҕа буолуо сатыыр, улахан кутталлаах оҕо үөскээтэ Харачаас. Уһуйуута оннук буоллаҕа тукаам, сэрэнэ сылдьыахтаа, сылдьаахтаа. Дуняша, убаай, эһиги эмиэ сэрэниҥ, Харачаасча ыстан. Дуняша, быраһаай убаай, барар. Харачаас, итаата Буокай баандаҕа күрээтэҕэ, бу туох үлүгэрэй? Ол эрээри кулубаны көмүскэспитэ ыраатта, дэлэҕэ даҕаны миигин хаайыыга ыытар сымыйа дьыалаҕа илии баттаһыа дуо? Бу туох өйдөөх-санаалаах киһи буолуой, төрөппүт аҕатын утарар, Бусхаанап кулуба, буокайынан сөрөөн миигин бандьыыт оҥороору гынара буолуо. Ол угаайыга киирэн биэрбэт киһи буолуом ээ, киһи эрэ буоллар сыыһа суоттаабыккын, халыҥ хаһалаахтары, суон сыалаах сааллаахтары, күөх истэри кытта куомуннаспатах баҕайым ини, ол кэриэтэ тыын-тыыҥҥа, хаан-хааҥҥа буолуоҕа, барар. Быыс оргууй аһыллар күһүҥҥү кэм харачаастаах дьиэлэрэ, дьадаҥы ыал тэрилэ Чурин киирэр. Чурин дорооболорун харда суох өҥөлдьүйэр хотон билиитин диэки көрөр. Хайа ким да суох эбит дии түннүгүнэн көрө-көрө. Быһайын манна ыһыахха Дуняша биһикки бастаан көрсүбүппүт. Доҕордуу буларга андаҕайсыбыппыт. Оччоҕо ити көстөр лиҥкир хара тыа хаарынан тунаара сытар киэҥ кытыл көҕөрө суугунуура, Амма өрүс долгуйа устара сүүрүгэ ирибинии-дьирибинии оонньуура оччоҕо туох барыта кэрэтэ үчүгэйэ киһи көтөн барыах курдуга. Оттон билигин охсуһуу хааннаах дарбаанын сибиэнэ Саха сирин үрдүнэн саба бүрүүкээтэ. Былаас сорудаҕа Дуняшаны кулуба ылгын оҕото буола сатыырга кыһайдаҕа. Варя киирэр, Чурин утары кэлэн дорооболоһор. Дорообо туох кэпсээн баарый, Варя? Кэпсээним ити күөлтэн муус тиэйэн таһаардым эйигин кэлэн көмөлөһүө диэн. Чурин бу сорудахха баран иһэн таарый бу сорудахха баран иһэн таарыйдым. Чугаһым буоллар көмөлөһүө этэ. Дуняша кэлбэтэ дуо? Варя суох. Арааһа кэлиэхтээх кэмэ ааста. Кэлбэтэ буолуо. Оччоҕо мин бардым. Дуняша кэллэҕинэ миигин күүтэн баран ааста диэр сөп дуо? Варя күүппэтэ кэлээт ааста диэҕим. Кэбис, Чурин, кэбис балыйыма, кэлбитим балачча буолла, Варя. Күүтэ таарыйа чэйдээ, Чурин чаһытын көрөр. Мантан уһуурум хатаммат, Варя. Чэйдээбэт буоллаххына саатар биир чааска үүттэ ис. Чурин сылаас үүт ордук буолуо. Варя ордуга чахчы, чааскыга үүт аҕалар. Баһыыба, амсайан баран иһэр. Аны биирдэ ис. Чурин, кэбис, тиэтэйэбин. Варя, мин эмиэ. Ханна? Хотоҥҥо, ийэбэр көмөлөһө. Чурин, Дуняша оннугар эйигин уураан ыларым дуу? Варя, Улдьаака Уйбаанчык уураабыта ыраатта хойутаан хаалбыккыттан хомойдуҥ дуо? Чурин, Холтон хоҥнуото хоҥнубутун саҕаны. Чурин, Варя күлсэ-күлсэ тахсаллар, уот хараҥаран баран сырдыыр, Өкүлүүн аһаабыт остуолларын сотон эрэр, Варя иһит хомуйар, Харачаас уот иннигэр сыҕарыйан олорор. Өкүлүүн Ойуунускай дьаҕарыйбытыгар хаайталаабыт милицияҕыт дьэ хайдах буолла? Харачаас Бу да киһи боппуруоһа моһуоктааҕын. Сэндэлиисэп милиция буруйун кулубаҕа бары баайдарга түһэрэ сатыыр, аны ревкомнары утары көрүө суох буолар, өссө ытаан сыҥсыйда Варя. Оннук киһини урут бэйэҕит да тоҕо милицияҕа талбыккытый? Харачаас сүөһү эриэнэ таһыгар, киһи эриэнэ иһигэр Биһиги кинини талбатахпыт, куораттан ананан кэлбитэ Өкүлүүн. Оччоҕо уһуллубута дуо? Харачаас суох, атын киһи көстүбэт дииллэр. Өкүлүүн хара кырыыстаахтар сүгүн олордумаары гыннахтара. Харачаас баайдар наһаалаабыттар, кылаассабай сэргэххитин күүһүрдүҥ диир Ойуунускай. Варя баайдар сүрдэнэн эрэллэр быһыылаах. Харачаас ычча-ычча суолга тоҥмутум ааспат дьигиһийэр. Өкүлүүн айанныах диэтэххэ солобуда ыраах сир. Харачаас куораттан ыла тоҥмутун тахсыбакка сырыттаҕа дии. Буокайы Заха Варя, Буокайы Захары иһиттиҥ дуо? Харачаас. Буокай Маайыскайга сырыттаҕа дии. Захар ханнатын туох билиэй Бодойбоҕо баарта уонча сыл буолла. Убайыҥ дьоллоох тыыннааҕа дуу, өлбүтэ дуу? Ону эн туохтан тэһэ ыстанан өйдөөн кэллиҥ, Варя? Санаабычча сурастаҕым дии, Өкүлүүн. Кулуба оҕонньор кубулҕата ханна-ханна тириэрдэр, Харачаас. Аны өлөртөрөр өлөртөрөрө эрэ хаалла быһыылаах. Дьэ, Буокай да киһи бөҕө илии баттаһа турбутун, ол да иһин илин күрэстэҕэ ини, Варя, эйигин хаайтарарга дуо? Харачаас хаайтарарга, Өкүлүүн. Буокайбыт кытта сөбүлэспитэ тоҕо сүрэй, Харачаас. Ол баҕас чахчы кумааҕыларын көрдөрбүттэрэ, Варя. Бусхаана Буокай уонна кимнээх куомуннаспыттарый? Харачаас, итинник соһуччу түгэннэри эһиги да өйгүтүгэр хатаан сырыттаххытына туһалаах буолар күнэ-дьыла кэлэн иһэр быһыылаах. Тыал тыаһын курдук истэн кэбиһимэҥ. Сатыыкап баҕайы эмиэ илии баттаспыт улахан куомуннаахтара куоракка сир суутугар үлэлиир баайдар эбиттэр. Байанай киирэр. Байанай Харачааска «Дорообо, тугу биллиҥ көрдүҥ Харачаас, дорообо» илии тутуһан хардарар. Кэпсээн син элбэх, Байанай. Биһиэхэ биир оҕустоох оҕонньор кэллэ, арааһа олоҥхоһут быһыылаах. Өкүлүүн, ноо, хата олоҥхо истибит киһи, оҕом тахсан билэн киир эрэ. Варя, мин бардым, тахсар. Байанай, Иннокентий Поисеевич ити туох булкуура таҕыста. Харачаас бэркэ мындырдык оҥорбуттар. Советскай былаас бэлиитикэтин хаҥас халыппыттар диэн милиция Милициябит начаалынньыга биһигини Михаил Дьячковскай, Кранины, Константиновы, Иван Емельяновы, Дэхсилээхэби уонна миигин куоракка хаайыыга ыытта. Түрмэҕэ тириэртилэр, начаалынньыкка этэн Губаревка Ойуунускайы телефоҥҥа ыҥыртардыбыт. Платон Алексеевич бэйэтинэн кэлэн обкомҥа Аммосовка илтэ, бүтүн улуус мунньаҕынан талыллыбыт ревком састаабын отучча киһилээх кулаактар мунньахтара устар бырааба суох диэн буолла. Байанай Дьэ эбэтээ эһиги маҥкы маһын курдук үөһэ күөрэс гына түстүгүт, Харачаас адьас чэмэлийэ түстэхпит дии. Ойуунускай бэйэтинэн тахсан улуус мунньаҕын ыытан ревкомҥа былааспытын хат туттаран барда Бусханов куолутунан эмиэ саһан хаалбыт илии илин күрээтэҕэ. Байанай Бусханов саһар үгэстэммитэ ыраатта арааһа эһиги босхоно сураххытын сири аннынан истэн дьаадьыйда буолуо. Харачаас оннук да буолуо, улуус баайдарын ити кубулҕаттарын нэһилиэнньэҕэ быһааран биэр. Кыһыл Армияҕа итии таҥас хомуйуутун тэрий диэн миигин бу нэһилиэктэргэ ыыттылар. Байанай оччоҕо өр буолсугун дии, Харачаас сылдьымахтыым. Таһыттан Варя киирэр. Варя Кэтириис эмээхсин кэлбит олоҥхолуо үһү. Аҕаа мин олоҥхо истэ бардым. Харачаас чэ бар. Мин сылайдым утуйуом этэ Өкүлүүн. Мин эмиэ тахсабын. Харачаас сөп-сөп мин сынньана түһүм. Байанай мин да истэр буоллаҕым сарсын сугулааҥҥа көрсүөхпүт. Харачаастан уратылар тахсаллар оҕонньор быыс иһигэр орон оҥостор быһыылаах таһыттан Буокай киирэ Буокай дьиэлээхтэр дорооболорун Харачаас дорообо хайа Буокай тиийэн кэллэ дуу диэбитинэн быыстан тахсар илиитин биэрэр уола киэр хайан олоппос ылар үтүлүктээх бэргэһэтин тутан олорор Харачаас дьэ хайдах ханна тиийэ сырыттыҥ олус да өр буоллун таҥаскын устан иттэ оҕустаххына Буокай араастаан сырыттым ол иһин өр буоллум мин туспа сүрэҕим быарын дьэ ууллубут дуу Харачаас туох да диэбитиҥ иһин төрөппүтүм буоллаҕыҥ дии тоҕо олус ордуостук саҥаран кэллиҥ киирдэ киирээт хата сыгынньахтан дьоммут ыалларыгар тахсыбыттара уокка чаанньыгыра сотору чэйдиэхпит Буокай көрүөхпүт чэйдэтэн ыытаҕын дуу саҕабыттан ылан таһырдьа анньаҕын дуу көйгө киһи билигин да көйгөмүнэн хааллым ини Харачаас эмиэ көйгө да көйгө күндү да күндү буолан кэлээхтээбиккин дии бачча киирдэ киирээт сатаан кэпсиэ суох эрээри тоҕо кэлбиккиний Буокай айбыт аҕалаах этим диэн сааспыт тухары сатаан кэпсэппэтэхпитин баҕар дьэ көннөрсөөйөбүт диэн Харачаас хамначчыт Харачаастан тугу хоторон ылаары гыммыт оҕо эбитиҥ буолла көннөрүөхтээхпин көннөрбөккө сылдьарым баарын билбэтим Буокай бутуллан албыннаһар чэ оннук эбит эн буруйуҥ суох мин акаары эбиппин Харачаас эйигин мин акаары диирикпин Буокай урут диэтиҥ ини Харачаас диэбит да буолуум бу таҥаскын устуоххун төрөөбүт дьиэҥ этэ буолбат дуо туора улууста улуустан кэлбит хоноһо курдук буолан түһэҥҥин Буокай туран хаамыталыыр мин туора улуус киһитэ ньылхан киһитэ буолан кэлэн турабын эйигин ол улууска барсар буоллаххына илдьэ бара кэллим Харачаас дьэ сэрэйдэ Хата туора улууска барбат оҕонньор буолуом, хаҥас диэки бараары гынар, уола иннин быһа хаамар пистолетын таһаарар Буокай. Олор, үтүөнэн кэпсэтиэх Харачаас. Куһаҕантан киһи ымайар диэбиккэ дылы бэстилиэттээх турар уонна үтүөнэн кэпсэтэр ааттаах. Кырдьык, үтүөнэн кэпсэтэр буоллаххына бэстилиэккин киэр гын. Буокай сиэбигэр уктар. Олоруох, Харачаас. Чэ буоллун, олороллор. Бэстилиэт миэхэ эмиэ баар. Бэстилиэттээх илиитин остуол үрдүгэр уурар. Мин хаҥас диэки маузербар бараары гыммытым. Төттөрү сиэбигэр уктар. Буокай эр хаанын ыла сатыыр. Көрдүҥ дии, саа чыыбыһын төлө тардар кыах миэхэ эмиэ баар эбит. Баҕар мин урутуом этэ. Ону урутаабатым. Буокай. Бассабыык буоламмын диэтэҕиҥ дии. Харачаас бассабыык баартыйа холку буоларга үөрэтэр. Буокай. Мин санаабар бар дьон этэллэринэн бу аан дойдуну иирдибит бассабыыктар, хомуньуустар. Харачаас. Коммунист партия эн уонна мин курдук кыра дьадаҥы олоҕо тупсарын туһугар охсуһар. Ол иһин мин кини диэкибин. Ону өйдөөбөккө эн бандьыыттарга холбоспуккун, онон совет былааһын аатыттан биһиэхэ холбоһорго этэбин. Буокай, үрүҥнэр эйигин хаайарга дьаһал таһаарбыттара, мин эйигин тутан бараары кэлбитим, Харачаас. Ханта кэлбиккиний да бара тур, киэр бар. Буокай, мин мин олус ыгылыйдым быһыылаах, Харачаас. Икки харахпар көстүмэ, аны эн мин уолум буолбатаххын бу кырыыстааҕы аҕатын өлөрө кэлбит Богуокай суох мин өлөрө кэлбэтэҕим Харачаас дьэ оччоҕо тоҕо бэстилиэттэнниҥ Буокай сатаан кэпсэппэккэ алҕаһы таһаардым эйигин Ньылхаҥҥа баар үрүҥнэргэ холбос сиэри кэлбитим Харачаас бээрэ ол үрүҥнэргиттэн арахсар кыаҕыҥ суох дуо Буокай суох бөҕө Харачаас хата эрдэтинэ ол дьоҥҥуттан тэй Буокай тэйэн ааттаах дии мин олохпун үрүҥнэр оҥордулар дьон кэккэтигэр киллэрдилэр ол манньатыгар кинилэри утары барыам дуо Харачаас бээ ол эн олоххун кинилэр хайдах оҥордулар Буокай олох көннөҕүнэ мин Юсуп Галибаровка да манньыаттаах уолугар да эн курдук хамначчыт сылдьыам суоҕа дии саныыбын Харачаас хайа оннук байдыҥ дуо Буокай дьэ байан доҕор кэпсээтэххэ ол маннык Ыраахтааҕы офицердары саха баайдара мустан икки пароход таһаҕаһы Японияттан аҕалан бар дьоҥҥо таҥас чэй табах бөҕөнү ыһан биэрдилэр. Мин ирээт табаарбын түүлээххэ эргиттим. Син ойбото үптэнним, мин да сэнии ыал ахсааныгар киирэр инибин. Харачаас ол саха коммунистарыгар саха норуотугар Владимир Ильич Ленин ыыппыт көмө табаара, ону талааһыҥҥа кытыннааҥ дии, ол куһаҕан. Ол эрээри талаабыт малгытын бэрт сотору бүтүннүү ууран биэрдэххитинэ бэйэҕит биир тыла суох бэриннэххитинэ эһигини сэбиэскэй былаас бырастыы гыныаҕа. Буокай, ол табаарга тииһиммитим диэн кыра, сатаан бырастыы гыммат көкөккүт олордоҕум буолуо, Харачаас. Оннук айылаах тугу оҥордун? Варя киирэр пистолеттаах убайын көрөөт кирийэр. Буокай, Бусхаанабы кытта тэҥҥэ элбэх бассабыыктары дьууктааһыҥҥа кытынным, онон эн биһикки ардыбыт атан турар. Харачаас пистолетын туппутунан утары хаамар. Илиигин уун, Буокай тэйэр. Чугаһаама, мин соҕотох буолбатахпын сэрэн. Ытыһарга күһэйимэ, үтүөнү көрүөҥ суоҕа. Варя үөт түрэҕинэн буокай бистилиэтин төлө охсор Харчаас саба түһэр икки илиитин кэдирги ылар көхөттөн быа ылан Варя кэлгийэр Харачаас Варя хаппыраалы аҕал сибилигин Элис гынар Харачаас пистолетын туппутунан олоро түһэр. Уот хараҥараат сырдыыр хаппыраал киирэр. Харачаас бу буокай бандьыыт буолбут хаайыылааҕынан субу түүн улууска чыка суукка тириэрдиҥ Сэмэҥҥэ эт хаппыраал чэ бардыбыт буокай уоскуйан санаа булан олус соһумар буолла тохто тохтото түс кэпсэтиэх Кэпсэтиһиэх, Харачаас ытаары бэстилиэттэннэ аны кэпсэтэрдээх дии, бу кыһыытын хаппыраалга бара охсуҥ. Буокай муох буолар, хаппыраал үтүрүйэн таһаарар, Харачаас сонун кэтэр маузерин ылар, тахсан көрүөххэ, Чурин киирэр, Чурин дорообо, Харачаас дорообо, бандьыыты туттубут, Чурин буокай дуо, хаппыраал илдьэн эрэрин көрдүм, чэ бу курдук мин суһал сорудахха кэллим, манна баар ревкомнары хомуйан улууска бара оҕус, миигин Чурапчыга ааста диэ. Харачаас бу түүн Чурин бу түүн буолбатах сибилигин Амма өрүс сүнньэ фронт кэрискэтинэн буолла Чычымахха бандьыыттар киирбиттэрэ чахчы үһү Чурапчы өртүн Каратаев Курашов Субуруускай этэрээтэ көрөр онтон бэттэх өртүн биһиги этэрээппит чэ эһиэтигирдик Харачаас Байанайга тахсан этэн бардахпыт Чурин соннук Харачаас тахсар Дуняша киирэн Александрга саба түһэр Дуняша куотан кэллим Чурин күрээтиҥ дуо Дуняша суох күрээбэтим Чурин сорудахха кэллиҥ да Дуняша суох старшайым билбиттэр бу түүн хаайаллар куоппатаргын эрэ өлөҕүн куоттаххына Харачааһы эбэтэр Чурины бул диэн илдьиттээбит Чурин сибилигин ааһан иһэбин чэ бара охсуох уот хараҥаран баран сырдыыр кыра ойоҕос быыс сабыллыбыт ол таһыгар Буокай хаппараалын булумахтаһа сылдьаллар онтон Буокай хотон умса быраҕан дөйүтэр Буокай Һаай эбэтэр ревкомнар аппаалалара манна сөрүүкүү түс, ситэн сииллэрин көрүллүө, сүүрэн хаалар быыс Үһүс төгүлэ Ый быыһа хараҥа, чугас балаҕан боруйар, балаҕан бэтэрээ өттүттэн сэниэтэ эстэн Захар иһэр, тайахтаах, чөҥөчөгө хаардаан олорор. Захар иэрийэ-иэрийэ сүтэллэр. Хара сордоох эмиэ бэргээтэ, ийэм Акулина, аҕам Харачаас, Иним Буокай балтым Балбаара бу ыран иһэрбин арай көрөллөрө эбитэ буоллун төһө эрэ хомойор этилэр. Аан дойдуга киһи хара буолаары олоҥхо тылынан эттэ хаал уот оттоору алаһа дьиэни төрүттээри айыллыбыт курдук сананарым онтукабыт албын эбит. Көлүүр оҕуһун курдук көлөһүммүтүн күөх истэргэ сиэтээри төрөөбүт хара сордоохтор эбиппит. Мин Бодойботтон аҕам Лаамыттан үп-ас өлөрөн дьоллоохтук соргулаахтык эргиллэн этэҥҥэ олорон үйэбитин моҥуох буолан тарҕаспыппыт. Бодойбо баайдара нуучча үлэһит норуотун көхсүн хаанын көҥүс үрэх курдук тохтулар. Ханна да бар, үлэһит киһи ыт курдук көрүллэр эбит. Окси, сыҕарыйан көрбүт киһи Хиимэн оҕонньор өтөҕө мантан чугас буолуохтаах этэ. Эмиэ хөтөллөр, ат туйаҕа тыаһыыр иһиллиир, аттаах киһи иһэр. Утары өттүгэр ат баайар тыас иһиллэр, Харачаас саҥата киһи баар дуу? Захар сөтөллөрүн тохтото сатыыр киһибин, ыран быстан иһэбин. Харачаас сиэн кэлэр. Кимҥиний? Саҥаҕын таптыы иһиттим дии. Захар Михайлов диэммин. Харачаас Захарбын да оо оҕокком бу туохтан Захар аҕаа ыалдьан киһи аатыттан ааһан иһэбин Харачаас мин бандьыыттарга түбэһэн буойалаах буоллаҕа диэтим ээ хаһааҥҥыттан ыарыттыҥ Захар Дарасков атыыһыкка саһаан кэрдиитигэр сылдьан икки сыллааҕыта тииккэ баттаппытым онтон сылтаан сүтэл буоллум Харачаас миигин кытта барсаргар тиийэҕин Захар аҕаа Ханна да барсар кыах суох, манна Сиимэн оҕонньор өтөҕө чугас буолуохтаах этэ, онно икки-үс хонукка сынньанан баран бэйэбит өтөхпүтүгэр баран көрүөм этэ. Харачаас, Сиимэн оҕонньор балаҕана ити турар, мин эмиэ сурах-садьык истээри манан кээлтим, чэ барыах, Захар иэрийэ-иэрийэ өтөллөр, чэ эн баран тоҥсуй, Харачаас сөп. Баран тоҥсуйан көрөр да аспаттар төннөр, уһугуннулар быһыылаах сотураһаллар ини, Захар, умнан да кэбистэҕим, Сиимэн оҕонньорум тэлгэһэтигэр кэлэн олорорбун билээхтээбэтэхпин дии, Эчи хараҥата да эбэт, арба да ол бандьыыттаргыт оннук элбээтилэр дуо? Харачаас элбээн тукаам элбээн. Сахаар, хайдах оннугуй, Харачаас? Дьэ оннук буолла, оннооҕор биһиги буокайбыт кытта үрүҥ буолла, ону сатаан, ону санаан кэбис Захар. Чахчы дуо, куоракка күлээринэ оннук кэпсээни истибитим да итэҕэйбэтэҕим, Харачаас. Итэҕэй тукаам, итэҕэй. Бэйэбин үрүҥ оҥороору кучуйа сатаата Захар. Оо, үлүгэр эбит доҕоор, оччоҕо иним оҕо Мин уҥуохпун туппат киһи буолбут дии, Харачаас дьэ оннук, Захар, саа тутар кыахтаан буоллар буокайым биһикки утарыта көрсүө эбиппит дии. Харачаас оҕоккоон миин кытта биир санаалаах эбиккин дии сүүһүттэн сыллаан ылар, хараҕыттан уу-хаар баһар. Захар, урукку өтөхпүтүгэр бааргыт дуо? Харачаас онно ийэлээх балтым баккаалтара. Захар, иккиэйэҕин эрэ хаалаахтаатахтара дии. Харачаас, иккиэйэҕин эрэ. Захар, бу ханналаан иһэҕин? Харачаас, мин Солобудаҕа баарбын, бу сорудахха сылдьабын, хомуньуус оҕонньор хамначчыт Харачаас уола бандьыыт буолта саныахха кэбирэх, этэргэ дөбөҥ, төрөппүт уолум бандьыыт буолбут саатын суутун сууйар кытаанах анал миэхэ тигистэ. Онон икки киһи сырыыта сырыытын сылдьа үлэтин үлэлии сатыыбын, Захар. Аҕаа, саамай сөпкө эттим, биһиги үтүө быһыыбытынан ити саат суут сууйуллуоҕа. Сиимэн оҕонньор тахсан киирэ сылдьан, дьон саҥатын истэн чөрбөҥнөөн, чуҥнаан кэлэн иһэн мутугу тосту үктээн тас гыннарар, Харачаас көрө түһэр илиитинэн ыҥырар Сиимэн кэлэр Сиимэн «Ээ, эн эбиккин дуу, киһини куттаатыҥ, Харачаас, мин хайа туох кэллэ барда, Сиимэн, дьиэҕэ икки үрүҥ утуйа сыталлар, миигин киирэ тахса маныы сырыт утуйума диэбиттэрин утуйан быһа сытыйан хаалбыппын, биллэхтэринэ сииллэрэ буолуо, Харачаас, бээ-бээ, оччоҕо хайдах буолабыт Сиимэн отто куота охсун, Харачаас куота охсор кыахпыт суох буоҕум, Захар бодойботтон иһэр, ыалдьыбыт өрөөн сынньаннаҕына эрэ өтөҕөр тиийэр кыахтаах. Сиимэн, биллэллэр эрэ сиир буоллахтара эйигин бэркэ сааналлар, Хорочаас хотоҥҥо саһыар. Сиимэн, хайдах эмэ сыҕарыйар кыаҕым букатын суох дуо, Захар, тукаам муҥ да буолар эбит, Захар, суох, ол иһин аҕам көрдөһөр буоллаҕа. Сиимэн, оо, бу орто дойдуга оҕо төрөөбүт муҥум буолла Тоҕо төрөөбүт муҥум буолла дии Бусханов саҥата иһиллэ Сиимээнэн кимниин кэпсэтэҕин кэлбэттэх нөҥүө өттүгэр Бусханов көстө биэрэр Сиимэн тиит күлүгэр сыта охсор онтон сыылан куотар Харачаас Захарга пистолет биэрэр Захар ону ылаат хаспахха саһар Харачаас тиит күлүгэр ыстанан эрдэҕинэ Бусхана сыыһатар, саһа охсор Бусханов саҥата «Бассабыык Харачааскаба түбэстибит, буокайдаах итинэн эргийэ охсуҥ, тыыннаахтыы тутан ылыаҕыҥ» Саҥа «Эн онон, эн манан, чэ ыстаныҥ, аймалҕан аҕыйахтык саа тыаһа иһиллэр Захар, аҕаа эн куот, мин ытыһан аралдьытыам» Харачаас ойон кэлэр Захар иккиэн куотуох Захар «Миигин суһума, иккиэн өлүөхпүт Харачаас чэ чэ кэл оҕус, кэлэ оҕус, акка тиийдэрбит эрэ куотабыт Захар сордох туолуохтаайын бара оҕус Харачаас куотуох, куота охсуох Захар мин бүгүн өлөрүм дуу, сарсын өлөрүм дуу син биир Харачаас кэлэн тардыалаан барыах, бара охсуо Захар эн хайаан да ордуохтааххын Буохай Бусхаанап утары көстө түһэллэри ытыһаллар Харачаас хаста да сыыһа ытар туора ыстанар Захар Буокай эн убайыҥ Захар буулдьата ытар Буокай убаай ытыма бэрин Сахаар саҥа обоймокто бэринэр бу баар, ытар буокай түҥнэстэ түһэр, онтон ойон турар, төбөтүн туппахтанар буокай төбөбүн дьөлө ытаһыста дии, ити буоллаҕына хардар ытар Сахаар, оччоҕо бу баар, ытар Бусханов эн биһикки Харачааһы күөйүөх, сатыыкабы иннигэр анньар буокай убайгын дьаһай, ыстаналлар буокай мастаах өртүнэн эргийиэххэ. Захар мас диэки сыылан тахсар ытыһыы аймалҕан буолар Захар төбөтө көстөн охтон түһэр Харачаас кэлэр Захары көтөҕөн ылар Харачаас сиэхситтэр сиэбиттэр тута барбыт ооккобун эһиэхэ хаалларыы хайата хайата буолар оҥоруу ыйаах билиэ сүгэр да ыстанар Соккооро Буокай үҥүөлэһэн кэлэллэр Соккооро бу сытар эбит Буокай Захар ытыма тохтоо эн эмиэ Соккооробу тардыалаан тохтотор Соккоороп ыта сытар буолбат дуо чуут бүлгүммүн үлтү ыта сыста Буокай. Пахай, сатыыкаппыт дьаабылана сытар буолбат тонохоо, тохтоо мин Буокайбын дии соххоороп. Киһибит иирбит дуу, табыллыбыт дуу, мээнэнэн дьаллаарыҥныыр Сатыыкап саҥата суох иирэ иликпин, таптардым дуу, төйдүм дуу. Буокай нохоо, тохтоо, ыстанар Сатыыкабы үүрэн аҕалар. Бусхаанап саҥата итиннэ тугу мэскэйдэнэҕит Харачааһы, Харачааһы хаптатыҥ. Соххоороп киһини сүкпүт ол кимий? Бусхаанап саҥата Харачаас эһиги диэки барда өлбүт киһини сүкпүт. Чахчы кини утары барыҥ. Сатыга бээ бу хайдах-хайдаҕай миигин төбөм сигинэн булдьа чыһыыран ааста да хараҕым биирдэ туман буола түстэ. Онтон ыксаан көрбөтөрбүн да саа чыыбыһын тардыалаа да тардыалаа ол эрээри эһигини ыппатым ини. Буокай, билигин хараҕыҥ хайдаҕый? Сатыыкап хараҕын сотоһутта быдан сырдаабыт түҥ-таҥ баран ыллым ээ. Буокай, тойон дьарыйа түстэнэ хатаныах көкөт эбиккит. Бусханов саҥата тоҕо тураҕыт түргэнник Харачааска утары киириҥ. Чабара охсуҥ, быыс. Төрдүс төгүлэ Сыана аҥара тыа саҕата, иккис аҥарыгар дьиэ ис муннуга көстөр ол баанда штаба полковник Бусхановтыын кыра остуолга олороллор полковник быраат Бусханов Солобудаҕа көмөҕө иһэр Маардаахха баар кыһыл этэрээтин бу түүн эргийэҕин уонна үлтү сынньаҕын. Бирикээһи адьутантан ылан үчүгэйдик үөрэт өйдөө. Урукку өттүгэр бу этэрээт эрчимэ суох нокаай курдук сэриилэспит. Көрөн кэбис, биһи хайдахпытый? Сыроватскай этэрээтин мин эстим, Солобуданы Чурапчыны үлтүрүтэрбит чугаһаата. Бу түүн да Солобуданы ылыахпытын сөп. Сотору Дьокуускайы тобуктатыам. Бусханов. Үрдүк хололоох полковник өйдөөтүм. Полковник, быһыыны-майгыны өйдөөбүтүҥ үчүгэй. Бусханов, бирикээскин толорорго көҥүллээ. Полковник, быраат Бусханов, ситиһиини баҕарабын. Эйиэхэ үрдүк таҥара көмөлөстүн. Кириэс охсор Бусханов илии тутуһан баран иһэн эргиллэр Бусханов. Полковник тойон умна аһыстым. Ыйытыахха син дуо? Полковник, уон да боппуруос буоллун ыйытан ис Бусханов. Манна урут Ытыллыбыт бассабыыктар тобохторо сорохторо хомуньуустар, сорохторо кинилэр куомуннаахтара хаайыллаһыталлар. Олору хайыахха сөбүй? Полковник, бу айыытын-харатын полковник бэйэтэ сүктүн диэ итэххит. Туран хаамыталыы түннүгүнэн көрө сөп. Сэрии диэн сэрии ол тыаны көрөҕүн, ыйар биирдэрэ оттон холдьуйар. Тойон офицерга этэн аас, онно таһааран ытыалаан кэбистин. Эн онно кыттыма, түргэнник бар. Бусханов полковник тойон өйдөөтүм барыларын. Полковник барыларын кими да ордорумаҥ. Бусханов тахсар үс киһини полковник иннинэн аһараллар. Полковник хайа оҕонньор оҕонньор кытта баар эбит дуу соһуйбут курдук туттан баран синигэр түһэр төттөрү таара хаамар хас бассабыыга аһынан полковник кириэһилэҕэ олорор нуктуур сыана кини өртө хараҥа буолар тыа өртө сырдыыр хотон аанын сороҕо көстөр аһыллар Варя тахсан онуоха утары илбиркэй таҥастаах умнаһыт кыыс Дуняша үөмэн кэлэр ол бу диэки көрөллөр балбаах күлүгэр кирийэллэр куустуһаллар Дуняша «Хайа кыыма, тугу эмэ биллэрдэ да?» «Кыыма тугу эмэ биллэрдэ да?» Варя биллэрэн, полковник Аракитов этэрээтэ бу өтөх ыалыгар кэлбитэ хас да хонно сарсын маардааҕы ыла бараллар үһү. Дуняша ити сурах түргэнник дьоммутугар иһилиннэҕинэ сатанар уонна тугуй Варя бөтө-бөтө ийэм биһиккини өлөрөргө уураахтаабыттар үһү. Дуняша чахчы дуо? Варя чахчы кыыма билбит, быһаарбыттара ырааппыт бэйэлэрэ хайдыспыттар ким эрэ кэллэҕинэ ол тойон куолаһа эбилиннэҕинэ иккиттэн биирэ буолуо үһү Дуняша ол кими күүтэллэрэ биллэр дуо Варя биллибэт үрүҥнэр Сиимэн оҕонньор бу өтөххө көһөрөн аҕалбыттар ийэм биһигини онно олордоллор мэктиэҕэ сүөһүбүтүн бөдөҥ өртүн барытын өлөрөн сиэтилэр ийэм биһикки бүгүннээх сарсыннаах дьон буоллубут ытамньыйар Дуняша Варя эрдий кытаат биир эмэ быыс-хайаҕас көстүөҕэ. Варя саарбах аччык Лэгэнтэй кыһылларга куоппутун иһин улахан Лэгэнтэй кыра Миитээни ийэлэрэ Огдооччуну бэҕэһээ ыппыттар. Дуняша үһүөннэрин биирдэ тоҕо дьулаанай? Варя улахан Лэгэнтэй улуус ревкомун чилиэнэ өссө председатель буола сылдьыбыта, ону кистэлэҥ үлэҕэ соруйан хааллардахтара буолуо дииллэр үһү. Дуняша ийэлэрэ баҕас туох буруйдаах буолуой Варя икки хараҕа суох эмээхсини саҥаһым диэн Бусханов кулуба аһымматах, ытарга сөбүлэспит. Бадаҕа Бусханов убайын кыһыллар ыппыттарыгар кинилэр сылтаан биэрдэхтэрэ буолуо диэн уорбалыыр үһү. Онуоха эбии Огдооччу Миитээтин илдьэ куоракка күрээн иһэн тутуллубута эмиэ буруйга ааҕыллар үһү. Ытылларыгар Огдооччу эмээхсин хаанын хамсаппатах эһигини да миигин ыппыкка курдук ытыллыаххыт үтэһэҕит туолуо Бусханов кулуба эн да тоҥ буолуу уобуҥ диэн саҥа бөҕө үһү. Итини кыыма эйигин дьонугар кэпсээтин диэбитэ. Дуняша барытын тириэрдиэн Маардаахха Александр барбыта чэ кытаат тулуй баҕар бу түүн эһиэхэ Ким эмэ кэлиэ, бэлэм олоруҥ, аҕаҕыт эһиги тускутунан истибит үһү. Варя, көтүөҕү кынат суох, кэлэргэ кэлии үүтэ, барарга баҕана үүтэ баҕалаах буолла диэн маннык этэллэр ини, мин эйигин кытта барсарым дуу? Дуня, сатаныа суоҕа, мин илдьитим тиийдэҕинэ ким эмэ хайаан да кэлиэ, оттон билигин эн баран хааллаххына ийэҕин күрэтэр табыллыа суоҕа. Варя, эмиэ да оннук эбит, чэ-чэ, Эн чэ бараахтаа, Дуняша, эһиги эмиэ этэҥҥэ буолуҥ. Кыргыттар куустуһаллар, уот хараҥарар, тыа атын өртө аа-дьуо үөл-дьүөл буолан иҥэттэ сырдыы саалаах манабыл төттөрү-таары хаамыталыыр, тоҥмут даҕаны, утуктаабыт даҕаны сатыыкап кытыыга баар чууркаҕа баран олорор. Ыччуу, чохочу курдук тоҥорбор тиийдим, хаһан кэлэн солбуйан абырыылла, хата олорбучча нуктаан ыларым дуу, уум кэлэн сиэтэ. Саҕынньаҕын саҕатын туруора сотору тоҥхоҥнообутунан барар утары өртүнэн уһун таҥастаах эмээхсин буолан Харачаас күлүҥнээн киирэр. Харачаас саалаах киһи олорордуу утуктаан онторо олордоҕо чугуруҥнуур тумна саттыыбын да саалаахтарга ыы муннуга түбэһэн иһэбин икки манабылы аастым үһүскэ хайаһабын эмээхсиммин оҕобун Варябын хайы-үйэҕэ огдооччуйалаах курдук кэбилээбиттэрин кэннэ кураанаха муҥнанан иһэрим дуу Сиимэн оҕонньор билэн олордоҕо ыттарга тыыннаах тут тарбатарбын бааһыран хаалан сарбыллыахха сөп. Дьиҥнээх сор диэн ол буолуо турдаҕа. Үнүр Захарбын сиэбиттэрэ билигин дьэ хайдах буолабын күтүр уһуктубат дуу чугас тиийдэххэ быстахха ытан кэбиһиэ тоҥон сээбэҥнээбэп тоҥон сээбэҥнээбэт баҕайы дуу. Чугас модьугу саҥата иһиллэр Харачаас сыҕарыҥныы тайаҕынан алҕас маска охсон тас гынан таарыйар, сатыыкап тыастан уһуктар Харачаас сөтөллө-сөтөллө утары үнүөхтүүр сатыыкап саатын туппутунан хаһыытыыр. Хатыыкап. Ким иһэр, тохтоо, ытан кэбиһиэм Харачаас. Тукаам, кэбис эмээхсини аһын, абыраа өлөрүмэ сорудахха кээлтим. Сатыыкап туох сатана эмээхсинэ булла, утары кэлэр Харачаас. Аһын абыраа, Сатыыкап. Ол туох сорудахха хантан ханна бардыҥ, Харачаас. Арыылаах алаастан кырдьаҕас кинээс эмээхсинэ таарымталанна. Ол кинээс эмээхсинэ дьүөгэтин уонна киниэхэ хонон олорор удаҕан эмээхсинин аҕалтара ыытта Сатыыкап. Ол Арыылаахха баар биһиги дьоммут сурук биэртэрэ дуо? Харачаас Мандаат бөҕөнү биэртэрэ баар-баар хонноҕуттан быыкаа кумаҕаны ылан уунар. Сатыыкап ылан көрө-көрө киһийдэх мандаат диэмэ бу боруопус диэн төттөрү биэрэр. Чэ кэбэлий, Харачаас. Боруопус диэбиттэрин бу хоҥ бэйи умнан кэбистэҕим. Тукаам хата ол удаҕан эмээхсин ханна ханан олорорун ыйан биэриэҥ буолаарай? Хатыга билбэтим. Мантан бастакы ыал Сиимэннээх диэн саҥа көһөн кэлтэр. Онтон сурас, Харачаас. Табах оҕото бэрсиэҥ буолаарай? Атыгап кээр буол, ньаамырҕаама, мин эйигин кытта сэлэһэрим сатаммат, бар оҕус. Саатын сомоҕун халыгыратар эмээхсин куттанан таҥхаарайдыыр барар. Сатыга ок боккуойдаах соххоороп кими эрэ туппуттар, бөтөстөртүҥ таҥкэйиэлээн үүрэн-үтүрүйэн эрэллэр манабылга хабыллыбатаҕым буоллар мин да туохха эмэ тииһиниэх киһи хааллаҕым чэ мин да ирээтим баар ини хаамыталыыр. Бай кулуба кыыһа кимниин эрэ сиэттиспит аҕай хаарыаны кинилэр буолбут киһи күннүөх эбит Эмиэ хаамтылноо, офицер кинини тиит үркүлүгэр саһа-саһа одуулаһар, күнүүлүүр баҕайыта дуу, тоҕо эрэ Каапа кинини кытта сиэттиһэ-сиэттиһэ сэнньэлиспэт буолтар аатта, ити аата тэйсибит буоллахтар, чэ буоллун, ол миэхэ туох буолуой, хата нуктаан ылымна. Чөҥөчүгэр тиийэн оҥостон олорор утуктаан тоҥхоҥнуур били эмээхсин икки дьахтардаах куучур-хаачыр үктээн кэлэллэр, Сатыыкап тыастан соһуйа түһэр хараҕын соттуммахтыы, били баҕайы удаҕаннааҕын кытта истэҕэ тохтооҥ, утары бара тукаан били Кырдьаҕас кинээстээх дьиттэригэр сылдьар эмээхсиммин дии, ити кинээс эмээхсинин дьүөгэлэрэ Сатыыкап «Ньаамырҕаама түргэнник киэр буолуҥ, антах хаамар Харачаас саалаах киһини кытта хадьардаһыам дуо, бардыбыт-бардыбыт, бу ичээн эмээхсиммит буолуммакка уһата сыста идэлээх киһи ыарыыра да сөп буоллаҕа» аа-дьуо алтахтаабыта буолан ааһаллар уот хараҥарар Варя тахсан иһэн Захар ытыһыыга өлбүтэ кырдьык дуо Харачаас кырдьык-кырдьык саҥарба Сатыыкап истиэҕэ Варя истибэт ырааппыта Күлүн саҥарба да бараллар. Уот сырдыыр таһыттан Тупоногов көтөн түһэр полковник уһуктар офицер сэтэрээбит курдук. Майор Бусханов майорун чыыныттан капитаныгар түһэр үлэни үлэлээбит сурук биэрэр. Полковник көнө түһэр улаханнык ааҕар. Маардаахха баар кыһыллар мин этэрээппин утары күүстээх уот астылар, эргийиибитин тоҕо көттүлэр. Ситэ аахпакка остуолга оччоҕо мин уонна штаб начальнига инники кирбиигэ бардыбыт. Кэлиэхпэр диэри манна мин оннубар эн дьаһай Тупоногов Истэбин үрдүк сололоох полковник тахсар. Хата мин эмискэ бу дьиэҕэ кылаабынай тойон буола оҕустум дии. Бэйэ эрэ түбэлтэнэн туһанан былааска тиксибиппин тугунан эмэ бэлиэтиэх баар эбит дии. Тугу гыныахха, таһыттан Каапа көтөн түһэр. Хилбиэтэммит офицер ойон турар. Дорообо, Капиталина Степановна, Каапа, дорообо. Киэртэйэр. Тупонугар түргэн илиититтэн ылан ууруох охсор, ону Каапа төлө тардар. Уураама хайаама, мин эйигин кытта оонньоһо кэлбэтэҕим, эйиэхэ төрүт да кэлиэ суох киһи полковник этэн кэллим. Тупонугов Каапа хайдах көрбөккүн, ким да суох буолбат дуо, кууһаары гынар биирдэрэ күүскэ киэр хайыһар офицер ыарыыланан сирэйин мунньатар. Каапа үтүө былаас представителэ маннык быһыыланара үһү дуо, сыбыс-сыбыйанан үрдүк таҥара көрөн турар дьиэ хабарҕаҕыт хайдарынан хаһыытыгыт уонна ол тылгытын Сиргитин кытта сиэн кэбиһэҕит Тупоногов. Итинэн тугу этээри гынаҕын? Каапа. Харбиҥҥа талыы дьахталлар доҕоттордоох этэ диэн кэпсииллэр оруннаах эбит диэри гынабын Тупоногов. Хотунтан эйигиттэн көҥүллэтэн мандаат ылыам этэ дуо? Каапа. Мандааттан да хаайтарыа суох тойо, тойоко эбиккин. Ити хааллын. Полковник биир боппуруоска эйигин дьаһалла ыллын диэн ыыппыта. Ону истэҕин дуу суох дуу эбэтэр мин бардым. Тупоногов полковник да ол тугуй, мин оччоҕо истэргэ бэлэммин. Каапа Харчаас кыыһа иллэрээ киэһэ хотон таһыгар биир умнаһыт кыыстыын бэрт өр кэпсэппит, ону чугастааҕы кыыс буолуо диэн ким да кыһаммата, аны ол кыыс хайа да ыалга хоммотох хаһан ханна баарта биллибэккэ сүтэн хаалбыт. Кыһыл үспүйэнэ кубулуна сылдьан билбэккэ куоттарбыкка быһыылаах. Ол Дуняша буолуохтаах. Дуняша буолла да ол алдьархайдаах хомсомуол кыыс биһиэхэ тулаайах оҕо буолан кубулунан олоро сылдьыбыта чахчы үспүйүөн. Тупоногов уонна тугу этэрдээххин Суох, Каапа суох. Тупануга полковник туох диэтэ? Каапа, ити түбэлтэтин төрдүн төбөтүн мин кэлэрбэр билэн олордун диэтэ. Чэ мин бардым. Тупанугов ойон туран сыста биэрэ. Капиталина Степановна эйигин атаарарбын көҥүллэ Каапа. Аны миигин албынныаҥ суоҕа төрүт чугаһаама. Чугурус гынаат пистолеты сиэбиттэн таһааран утары турар таһа дьэлэс гына Тупанугов. Ар дьаалыбын дьэ ити иэккэлээн кыыс оҕо дии соҕотох кини эрэ баарын курдук туттар-хаптар дьахтар кининэн бүппэтэ ини. Чэ итини үөдэн сиэтин. Кырдьык даҕаны кыһыл үспүйүөнэ баарын билбэккэ аллайан олорбут буоллаха полковник төбөҕүн имэрийбэтэ чахчы аан аһар. Итиннэ ким баарый? Киир эрэ. Соххоороп киирэр. Бассабыык Харачаас ойоҕо кыыһа олорор дьиэлэрин билэҕин дуо? Соххоороп билэбин. Тобоноруоп сөп билигин баран кыыһы аҕал. Соххоороп сөп аҕалыам. Тахсар. Топоногов хаамыталыыр. Коммунист аҕалаах кыысчааны ээҕин этитэрим буолуо ээ, тугу да дьаһайарым суох курдуга. Хата кыһыл үспүйүөн дьыалата күөрэс гына түстэ. Тугу эмэ таба харбаатахха хайҕал аакка суолга чыҥха-хааҥҥа тиксиллиэ этэ буоллаҕа. Соккоороп көтөн түһэр. Тойон офицер алдьархай бөҕө атах аныттан күөрэйбит дьиэлээхтэри түүрэ кэлгийэн баран бассабык харчаас дьонун илдьэ куоппут. Топоногов сымыйаҥ хайда оннук буолуой Соккоороп дьиэлээх оҕонньору үүрэн аҕаллым. Топоногов дьуһурнайга эт көс иһинэн бары суоллары саптыннар харачааһы хайаан да тыыннаах туттуннар. Ким түбэспитэ манна ыытан истиннэр. Ол оҕонньору аҕал. Сокоороп сибилигин тахсар. Топонугап тугу эмэ оҥорон хайҕалга тиксиэм диэтим хата тыыннаах ортохпуна махтал буолар үлүгэрэ үөдүйдэ ытарга быһааран баран тоҕо уталыппыттара ким өйдөөҕүмсүйбүтэ эбитэ буолла полковник бэйэтэ үтүө киһи эбитэ дэтээри мэктиэлээн мэктиэлэтэн сордоотоҕо маннааҕылар харыстыах быһыылара суоҕа Сокоороп Сиимэни киллэрээт тахсар Топонугап дьахталлары тоҕо күрэттиҥ Сиимэн Кубулунары да сатыыр эристиин эбит эмээхсин буолан сыбдыйан киирдэ. Ону билбэккэ өллүм. Биирдэ кулгааҕым чуҥ гынан хааллым. Өйдөммүтүм илиибин кэдэрги кэлгиэн кэбиспит эмээхсиммин эмиэ онон көҥүл долоҕойдоон бардылар. Тахсарыгар тыыннаах хаалбыккар бассабык харчааска махтан диэтэ. Ким эмэ кэллэр ханнык диэтим иһин ким кэлиэ ити аҕалбыт саллаат тиийэн сүөрэн абыраата Топонугап. Бэйэҥ биэрэн ыыттааҥ дии, Сиимэн таҥараҕа үҥэр. Таҥара баарына биэрбэтэҕим, кубулҕатыран кыайда. Мэктиэһит Топонугап мэктиэһит эн дуо? Сиимэн эчи суох, мин мэктиэлээбитим Билбэтим, букатын билбэтим. Тупаногов үтүктэр. Билбэтим, билбэтим. Мин эйигин сибилигин ытан кэбиһэм, пистолетынан тириир. Сиимэн кэлэҕэйдиир. Ха-ха-харачаас мин туох да уруум буолбатах, тоҕо соруйан күрэтиэмий? Сиэхсит албыннаан сиэтэ албынынан албынын билбитим буолла утарсан баран өлүөм этэ. Кырдьыкпын этэбин, өлө өлөрүмэ абыра-абыра Тупаногов сааны өҥөйөн, бу оҕонньору таһааран хаай, Соккоороп киирэр. Ити кэмҥэ ис, ис поска ким турбутай? Булан аҕал. Соккоороп ити кэмҥэ Сатыыкап турбута. Тупоногов кини да буоллун Соккоороп тахса сатыыгап киирэр тойон офицер ыҥырыгар киирдим Тупоногов тойоммун биллэрэрим буолуо Харачааска тоҕо ойоҕун кыыһын биэрэн ыыттыҥ манньа иһин атыылаатыҥ дуо кэрэдэх Атыыкап сити билигин Сиимэн оҕонньортон эрэ иһиттим Арыылаахтан кырдьаҕас кинээс эмээхсин удаҕаны уонна биир дьүөгэтин ыҥыртарда олор илдьэ кэллим диэн боруостаах Боруопустаах эмээхсин кэлэн сотору үһүө буолан баартара, оччоҕо ол Харачаас кубулунан сылдьарын билбэтэх буоллаҕым, оо, сор эбит, Тупанугап. Харачаас бассабыыгы куоттара-куоттара сор эбит дии турбуккун дьэ соргун биллэриэхпит, тараах иэнниэхпит, ээххин этитиэхпит. Соруйан күрэппиккин биллэрбэт, биллэрбит эрэ сулуһу аахтарыахпыт өйдөөтүҥ дуо? Хатыыкап өйдөөтүм, соруйан күрэппэтэҕим таҥара баарына. Тупанугап өйдөөҕүмсүйэ туох үтүөнү оҥорон буруйгуттан көҕүрэтэһиэххин сөбүй Сатыгам. Хайа баҕарар ыарахан сорудаҕы биэр толоро сатыаҕым Топунугап. Харачаас суолун суоллаа, ханан туох көлөнөн куоппуттарын бил, эккирэт. Ситтэргэ тирэ тыыннаахтыы аҕалыҥ, дьахталлары баҕас сосуһан эрэйдэнимэҥ, сүрэххитин сылаанньыта түһэн баран дьаһайталаан кэбиһиҥ. Икки саллаатта ыл, ол тройка тойонун эйигин аныыбын. Сатыыкап үрдүк итэҕэли биэрбиккэр махтал баһыыба, сорудаҕы толорон тэйиэм. Хараҥаран баран сырдыыр үрүйэ саҕатыгар киирэр тыа иһигэр Харачаастаах көстөллөр. Харачаас дьонугар эргиллэн аппыт баар бу аата быыһанар суол төрдүгэр кэллэхпит Өкүлүүн, Варя Харачаас иккилиитигэр түһэллэр Өкүлүүн. Оҕонньоор мин хаҕым эрэ хаалла. Тыыннаах буолар кыһалҕа маннык эбит дии кыратык сынньаат, тыын ыла түһүүм тохтууллар Варя. Үс саалаах манабыллар үс өлүү моһолун туоруурга үстэ өлбүт саҕа буоллум Харачаас. Үс өлүү моһолун этэҥҥэ ааспыт куппун тииспэр ытыра сырыттым диэн итинниги этэллэрэ буолуо Өкүлүүн. Саа-саадах суоһа-суодала сүрдээх эбит туохтан эмэ сэдиптээн биллэллэр эрэ итиннэ биир тыла тыла суох бүтэбит ээ. Харачаас адьас оннук. Варя аппыт күүппүт аҕай букатын чөп-чөрп бөҥнөс Харачаас билигин устунан баандаларга айдаан бөҕөтө буоллаҕа эбэтэр Сиимэннээх өссө да кэлгиэлээхтэрэ дуу оҕонньор абыраата хор киһи хорсуна диэн итинник буолуохтаах Варя киирэргин кытта эйигин Сиимэн билбитэ быһыылааҕа күлүүн билэн-билэн холкута сүрдээҕэ Харачаас билбэт курдук кытаанахтык тутун кэлгий диэн сибигинэйбитэ Өкүлүүн биһиги оннубутугар Сиимэн сордонон эрдэҕэ Харачаас Сиимэн диэн уол оҕо сорсуннааҕа мүлчү-халчы түһүөҕэ барыаҕыҥ дуу Өкүлүүн баран-баран Варя доҕотторуҥ төһөлөрүй аҕаа Харачаас уончалар өстөөх суоҕун биллэхтэринэ бу үрүйэҕэ биэс биэрэстэ тиийэ чугаһыахтаахтар. Ырааттаҕына көс сиһинэн баар буолан биһигини тоһуйан быыһаан ылыахтаахтар. Өкүлүн аны хас өлүү моһолун туоруубут. Харачаас дьэ Харачаас дьэ ол биллибэт Варя аппыт туох сыарҕалааҕай Харачаас соруйан турку сыарҕаҕа көлүйбүтүм үһүө олорон баран тыал курдук көтүтүөхпүт мин атым киэргэтэн эттэххэ буулдьа да сиппэт ата Варя төһөнөн дьоммутугар тиийиэхпитий Харачаас биир да мо. Моһуога суох бардахпытына сүүрбэччэ мүнүүтүнэн тиийиэхпит Өкүлүүн. Тоһуурга дуу, эккирэтиигэ дуу түбэспэтэрбит үчүгэй этэ Харачаас. Мантан антах аналлаах манааһын суох. Быыра эрэспиэскэҕэ дэҥҥэ түбэһиэхпитин сөп. Кэлэрбэр туох да сибики суоҕа. Соруйан ким да быыралаабат өртүнэн кэллэхпитий, баҕар биһиги бу сиринэн кэлэн баарбытын төрүт да таайыахтара суоҕа. Оннук дьук кэдэрги сириччэ бардыбыт. Өкүлүүн барах суоҕун Варя. Дьоммут күүттэхтэрэ аҕай. Билигин биһиги сындыыс курдук көтүтүөхпүт хараҥарар. Икки өттүнэн тобус туруору сыырдаах дириҥ аппа ырааһыйата саалаах бандьыыттар күлүгүннэһэн кэлэллэр. Сатыыкап дьэ манна тохтуоҕуҥ, хаары хаан олоруоҕун Сокоороп. Биһиги олус ырааттыбыт ээ. Сатыыкап ону-маны өҥөлдьүйэр. Бай сылгы суола олох саҥа. Саамай сөпкө суолу манан суолу манан быспыппыт. Сокоороп таах да сөп буолара дуу? Буокай. Сатыыкап бу аппаны сөпкө талла. Икки өттүнэн суоллары сирдэри быыры эрэспиэскэ көрө турар, онон барыахтара суоҕа Сатыыкап. Чахчыта оннук бу кинилэр ыстаапка барбыт суоллара буолуон сөп эбит. Бай, турку суола, Буокай. Оччоҕо манан кэлэллэр. Баран көрүөлүүр тахсар. Сатыыкап. Үчүгэйдик чинчийэрэ, Буокай. Саҥата көрүөм, көрүөм, Сатыыкап. Арааһа биһиги олох таптыбыт. Били ыстаапка киирэригэр турку сырҕалаах атын тохтоппут от тиэйэр суолуттан манна төттөрү кэлиэхтээх Соккооро. Сатыыкап сатана көр хор мээнэ өйдөөх эбит ээ. Кэннилэриттэн суолларын батыһа эккирэппэккэ курдары суолунан көтүтэммит биһиги инники түстэхпит дии. Хатыыкап төһө сири быһала, баһыла, быһалаабыппыт буолуоҕай Сокоороп. Кырата үс-түөрт биэрэстэ буолуо кинилэр онуоха эбии саһан куотан төһө сири эрийэ-буруйа айанныыллара биллибэт ээ. Биһиги дьоммут кинилэри эккирэтэн сир аайы, суол аайы эймэҥнэс буолуохтаахтар Сатыыкап. Нохоо оччоҕо туттарбыт эрэ Харачаас кыыһын эйиэхэ чаастыам эс, ол эрээри эйиэхэ эмээхсинин биэриэм Соккоороп. Дьэ үчүгэй сэнньилиһии буолсу, Сатыыкап. Кинилэри батыһыннара сылдьыахпыт дуо, хайдах дьакыйталыыр этэбин, тойон дьаһала оннук, Соллоххоороп. Туттахха баҕас дьакыйан бөҕө буоллаа дии, бирикээс эрэ баар буоллун. Хата нохоо, аны онтукуҥ Онтукаҥ биһиги талбыппытынан буолуо суоҕа, Сатыыкап. Харачааһы тараччы тутаат кэлгийэн баран буокаайынан манатыахпыт, буокайынан манатыахпыт, бэйэбит дьахталлары дьакыйталыахпыт Соккоороп Харачааһы куоттарбыт буруйгун боруостаары дьэ хобдьоорун ахан эрэҕин дии, Сатыыкап. Харачаас обургу эмээхсин буолан албыннаабытын ситиһэн тэйиэм, Буокай кэлэр. Хайа тугу сылыктаатыҥ, Буокай? Итиннэ чугас кыра оҕо хонуу оҕото баар, онно киирэ сырыттым. Төннүү суол суох арааһа уонча аттаах киһи ааспыт. Сатыыкап уонча ат суола да. Хайа доҕотооччо биһи үһүөйэхпит эрэ дии. Буокай чахчыта уонча, Сатыыкап, баһыйтарар буоллахпыт, Соххоороп, нохолоо кутталы бэрт буолсу, Буокай, кырдьык, манна тоһуйдахпытына элбэх дьон саба түһүө түһэн сиэхтэрэ, ол хонуу саҕатыгар киирэн тоһуйуоҕун. Сатыыкап, хайдах сирэй быыкаа төгүрүк, хонуу буолан соччо туһата суох. Буокай, хонуу анараа өртө кинилэр кэлиэхтээх өртүлэрэ кыра үрүйэ син ыраахха диэри көстөр Сатыыкап. Оо, алдьархай буолбут биһигини кинилэр урут билбиттэр, икки киһи ол эргийэ баран эрэллэр, Аппытыгар ыстаныаҕыҥ, бары антах сырсаллар саа тыаһыыр, Харачаас сүүрэн киирэр, аттара эһиги диэки эбит, эһиги күөйэ ыстаныҥ, чэ кытаатыҥ биһиги өттүк суолларын быһыахпыт ыстанар. Хаһыы аймалҕан сотору Сатыыкаптаах үһүө умса төннө түһэн киирэллэр. Хатыыкап аттарбытын былдьаттыбыт, ат акка дылы кинилэр аттарыгар ыстаныаҕыҥ, буокайбастаа, буокайбастаан бөҕө ыстанар. Соккоороп күн хараарда, ыстанар. Сатыгап эн эрэ хараарыаҥ дуо, барбыт да күнэ харааран барыбыт да күнэ харааран эрдэҕэ сүүрэр. Аймалҕан тыас-уус Харачаас ойон киирэр. Харачаас аттаахтар утары тыалааҥ эһиэхэ баран эрэллэр. Саа тыаһа Бандьыыттар аттары Аттарын ылаттааҥ, ата суох ситиэхтэрэ суоҕа, бары хомунуҥ, ыстаннардыбыт, Варя, аккын манна салай, чыкытаатын туттумахтааҥ, баҕар элбэхтэрэ буолуо. Чэ-чэ, Варя, аты аҕала тарт, быыс. Бэһис төгүл бастакы хартыына. Бастакы хартыыната. Кыыс иннигэр Дуняша кэлэр арбы-сарбы быыс иннигэр. Дуняша Александр кэлбэтэ, болдьоҕо икки хонук ааста, баарта арааһа нэдиэлэттэн орто, Харачаастаах эмиэ биллибэтилэр, кими эрэ күүтэр-кэтэһэр олус куһаҕан эбит. Биир мүнүүтэ биир хонук саҕа, биир чаас бүтүн ый устатын курдук. Тоҕо өрөй, тоҕо бүппэтэ бэрдэй, арай мин кыырт мохсоҕол буолан көтөн куһугурайан хаалар хомуһуннаах буолуум, оччоҕо Александр дуу, Харачаастаах дуу ханна айаннаан иһэллэрин тиийэн көрө охсон кэлиэм этэ. Кинилэр буоллаҕына мин көрбүппүн билиэ суох этилэр, дьэ дьикти буолуо эбит. Бай ол ким иһэр, дьэ тиэтэйии-саарайыы бөҕө. Ээ, Александр эбит, тиит күлүгэр саһар Чурин ааһан истэҕинэ дух-даах, дурраах Элик Александр эргиллэ биэрэр, кими да көрбөт, тэпсэҥниир саҥата суох бараары эргиллэр хааман истэҕинэ. Дух-даах, дурраах Александр эргиллэр саҥа дуораанын тосхойон Дуняша саһан турар суон тиитигэр уҥа өртүнэн букпута буолан баран хаҥас өттүгэр эмискэ өҥөс гынар. Дуняшалыын утарыта анньыһа түһэллэр. Александр Харбанова түбэстиҥ, чэ бастаан дурааба илии тутуһаллар Дуняша. Өр да буоллуҥ, олус да күүттэрдиҥ Александр. Араас күүтүллүбэтэх түбэлтэ үгүс буоллаҕа, онон уһаатым. Дуняша, мин күүтэ сатаан баран ыксаан тылланан полковник Аракитов ыстааба бара сырыттым Александр. Баанда ыстаабар. Дуняша сонно. Муннуларын анныгар сырыттым Александр. Ол аата эн сорудаҕы үчүгэйдик толордоҕуҥ дии, эҕэрдэлиибин Дуняша. Баһыыба. Мин билбит чахчыбар олоҕуран иккис суһал сорудахха Харачаас баарта ону күүтэ от сылдьабын Александр. Оччоо миигин төрүт да күүппэтэх эбиккин дии Дуняша. Эйигин күүтэн-күүтэн аҕаллым. Ити Харачаас диэн тыл дэгэтэ. Мин Варяны күүтэбин. Варяны Харачаас күрэтэн аҕаллаҕына биһиги комсомол кыыспыт кыыма арыллыа суохтаах. Александр, кыыһырыма, оонньоон этэбин барытын өйдөөтүм. Миигин командир ыҥыртарбыт. Хойут наҕылыччы үчүгэйдик кэпсэтиэхпит сөп дуо? Эн Варялааххын кэтэс, Харачаас булгуччу кэлиэҕэ. Харачаас диэн уол оҕо хорсуна. Дуняша көрсүөххэ диэри. Илиитин биэрэр Александр илии тутуһа тэгди буолан элэс гынар. Тоҕо үчүгэй, Александр кэллэ, командирыгар үөрэ-көтө ыстанна. Маннык эмискэ көрсөр үөрүүнү оҥкучах иһигэр күн тыкпытын кэриэтэ диир эбит буоллахтара. Байанай көтөн түһэр. Дуняша, бу баар эбиккин дуу? Харачаастаах кэллилэр, онно бара охсор үһүгүн, Дуняша. Бу үөрүүнү, өкүлүүнү Варяны аҕалла дуо? Байанай аҕалан. Чэ, бар... чэ, чэ, бардыбыт, Дуняша. Оччоҕо уруй айхал. Хараҥаран баран сырдыыр командир хоһун кыра өртө көстөр ол хос тас муннуга көстөр муннук улахан тэлгэһэҕэ быган турар тэлгэһэ иһэ окуопалар итиннэ манна чуолҕаннар холлорооннор боецтар кэлэллэрэ бараллара илиилэрэ төбөлөрө көстөн ааһарыттан күлсэр айдаарар саҥалар иһиллэриттэн биллэр утарыта Чурин Байанайдыын көрсө түһэллэр илии тутуһан окуопа аллараа тэллэҕэр олорон кэпсэтэллэр Чурин мин сордохтон субаҕай кэллим тугу да билэ иликпин эн хаһан кэллиҥ Байанай бөөлүүн түүн кэллибит Чурин манна дьоммут хайдах туруктаах быһыылаахтарый Байанай хаайтарыы ытарчата күн аайы ыга ылан иһэр эбит бүгүн икки киһи эбиллибит онон бааһырбыт дьоммут 20 киһи буолбут эн хайдах сырыттыҥ Чурин мин бэркэ сырыттым эн тугу ситистиҥ хайдах өйдөөх санаалаах дьоҥҥо сырыттыҥ кэпсии түс Байанай нэһилиэнньэ чэй табах таҥас өттүнэн олох быстыбыт чугас эргиннээҕи хатыҥ үөһүн чэй оҥостон бараатыбыт дииллэр Чурин ыал аайы чэй суох Байанай Хотуйаҕа Элгээҥҥэ биэс сиргэ мунньах тэрийдим. Итии таҥаһы, эти, арыыны мээнэ суруйтардылар. Уон көлө тардыытын хомуйдубут Чурин. Уонна тугу биллиҥ, Байанай? Кыра дьадаҥы уонна коммунист, комсомол дьонноох өртө этэрээтэ аччыктатыахпыт суоҕа биһигини үрүҥнэргэ туран биэримэҥ, дурда-хахха буолуҥ диэн этии, саҥарыы баһаам. Арба да онно баандалар 16 кэбиһиилээх оту уоттаабыттар, Чурин. Мин Омоллооҥҥо сырыттым, онно эмиэ уоттаабыттар нэһилиэнньэ аһы, итии таҥаһы балачча суруйтардылар, ревкомнар тиэктэрин ыытыыны саҕалаатылар. Байанай. Итигирдик көмө кэлэн иһиэҕэ оччоҕо биһиги утарсыыбыт уҕарыа суоҕа, Чурин. Эрэйиҥ төһө улахан да утарсыыҥ оччону улаатан иһиэхтээҕэр сэрии сокуона буоллаҕа. Байанай. Сэриилэһии диэн уустуктан уустук, кытаанахтан кытаанах үлэ быһыылаах Чурин дьиэ муннугар баар хаһыаты көрөр, ааҕа охсор. Амма листога, гарнизон хаһыата, Байанай. Хата ааҕа түс эрэ, сэргэхсийиэҕи, Чурин ааҕар. Солобудай Настревковун пленума буолла, ыһыы туһунан боппуруос киэҥник дьүүллэннэ, 120 дэһээтинэҕэ ыһарга онно сиэмэ ууруутун тэрийэргэ быһаарыы таҕыста. Байанай саамай сөп хайа уонна тугу суруйбуттарый? Чурин. Үс көс иһинэн от суоҕа чахчы буолла, онон олохтоохтор сүөһүлэрин өлөртөөн эттэрин кооперативка туттараллар, ордор отторун гарнизон көлөтүгэр биэрэллэр. Байанай көр доҕор олохтоохтор тылларын толорбуттар, Чурин бэркэ хоруйбуттар. Байанай аналлаах сорудахха баҕалаахтары суруйаллар эбит, мин эмиэ суруйтардым, бука эн да суруйтарар инигин. Чурин аккаастамматым чахчы ыҥырбыттарыгар баран иһэбин. Байанай Дуняшаны көрүстүҥ дуо? Чурин тахсан иһэн субу сибилигин көрүстүм. Байанай уураатаҕыҥ аҕай дии, Чурин уураһар да соло суох барар. Байанай Александр барахсан күлэн-үөрэн мичилийэн үтүөкэннээх ыччат Дуняша да бастыҥ кыыс бу сэрии аймаатаҕын олох көннөҕүнэ Александра Дуняша үтүө ыал буолуохтара. Сцена хараҥарар сырдыыр Карлов хоһугар төттөрү-таары хаамыталыы сылдьар Карлов. Гарнизону манна хааларга биһиги быһаарыыбыт. Дьиҥинэн командующий Якутскайга көһөргө бирикээһин толорортон аккаастаныы. Маныаха бастаан эппиэттээччинэн мин, оччоҕо трибуналга сууттаныахпытын сөп. Суттаныахпын сөп. Көспөккө диэн уурааҕы таһаартарбыт Степан Максимович, Афанасий Алексеевич миигин кытта тэҥҥэ суттаныахтара дуо? Партбюро, гарнизон, уопсай партийнай мунньаҕын уураахтара барыбытыгар көмүскэл буолуохтарын сөп этэ. Буруйдааччыҥ этиэ буоллаҕа, гарнизон партийнай мунньаҕар да партбюро да сыыһа уурааҕы соҥнообуккут диэн. Ол сыыһа уураа... Буруйдааччыҥ этиэ буоллаҕа гарнизон партийнай мунньаҕар да партбюроҕа да сыыһа уурааҕы соҥнообуккут диэн. Ол сыыһа уурааҕы соҥнообут Аржаков, Назаров дьиҥинэн кинилэр эппиэттиэхтэрин сөп этэ. Ону трибунал командир эн буолбат дуо диэ буоллаҕа, сиэркилэҕэ көрүнэр. Бу мөккүөр кэмигэр маҥан баттаҕым элбээбиккэ дылы буолбут. Арай туран гарнизону Дьокуускайга көһөрөргө бирикээс биэрэн кэбиһии. Оччоҕо туох буолар, миигин оччоҕо усталлар. Байыаннай совет уурааҕын утарар букатын сатаммат. Донесениеҕа илии баттыахха уонна ыытыахха илии баттыыр. Аржаков, Назаров этэллэрин курдук хааларбыт сүүйүүлээх буолар өртө үгүс. Баандалар аара тоһуйан биһигини үлтү кэһэр кыахтара суоҕа чахчы. Олохтоох нэһилиэнньэни көмүскэлэ суох өлөр өлүүгэ хаалларарбыт эмиэ да кырдьык. Ол өртүнэн ыллахха көһөр сатаммат. Ааны тоҥсуйаллар. Киир-киир, Харачаас киирэр дорооболоһор. Дьэ мин барарга быһаарынан кэллим уонна этиилээхпин. Карлов. Ол тугуй? Сүүрбэччэ отут Харачаас сүүрбэччэ отучча киһилээх этэрээт сатаныа суоҕа сэриилэһэн айанныыр үгүс саарбахтардаах биэс киһи да элбэх үһүө барыахха сөп Карлов барарга баҕалаах сэттэ уонча киһи суруйтарбытын онтон 40 киһини ыытарга диэн быһаарыллыбытын урут эн истэн тураҕын оччоҕо байыаннай совет ол быһаарыытын утараҕын дии Харачаас этэрээти элбэх күүһүнэн эккирэтэн элбэх ночооту оҥоруохтара оттон үс киһи диэн кэбиһиилээх окко иннэни бырахпыт курдук буоллаҕа Карлов барарга итэҕэйдибит да эн этэргин эмиэ аахсыахпытын сөп чэ холобура эн кимнээхтэри ыларгын уонна эн доҕотторуҥ туох дииллэрин билигин истэн быһаарсан кэбиһиэх Харачаас испииһэккин ааҕарыҥ буоллар мин сөбүлүүр дьоммун этиэм этэ Карлов ааҕар Жирков Афанасий Васильевич Дьячковскай Михаил Афанасьевич Тыытыйбах Емельянов Иван Дмитриевич Решетников Иван Федотович Константинов Иван Иванович Чурин Александр Егорович Васильев Семен Яковлевич Харачаас Чурины уонна Васильевы ылабын Карлов сөп ааҥҥа тиийэн Чурин Васильев манна кэлиҥ Чурин Васильев киирэллэр Карлов илии тутуһар олордор Карлов аналлаах сорудахха барааччылар испииһэктэригэр эһиги баҕа өртүгүтүнэн суруйтаран тураҕыт онно олохтонон Михайлов Иннокентий Паисеевич эһигини кинини кытта Дьокуускайга ыытарга эттэ ону табаарыс Чурин туох диигин Чурин сөбүлэһэн бөҕө Карлов табаарыс Васильев эн санааҥ Байанай, туох да саараҥа суох барсабын, Карлов. Михайлов, үһүө эрэ барабыт. Бэһиэ, алтыа буолар айдааннаах этэрээт букатын сатаммат диир. Ону эн Чурин туох дии саныгыный, Чурин? Иннокентий Моисеевичка эрэнэбин, бүтүннүү сөбүлэһэбин. Карлов, боец Васильев, эн санааҥ? Байанай, Харачаас этиитэ сөрү-сөп, ылынабын, утарарым суох, Карлов. Эһигини ыытыы Михайлов этиитинэн байыаннай совет уурааҕыттан уратылаах буолла. Онон иккиһин сүбэлэһээт бараҕыт, барбаккыт диэн этиэхтээхпит. Мин тус бэйэм Михайлов этиитин ылынным, онон тугу этиэхтээхпин билигин мин эһиэхэ этиэх тустаахпын. Байанай Чурин Харачаас саамай сөп, саамай сөп. Карлов биһиги гарнизоммутун өстөөх төгүрүйбүтүн бэйэҕит билэҕит. Солобуда дэриэбинэтин Амма Советскай Республиката диэн аат тыырга гарнизон партийнай мунньахха быһаарбытын уһулуччу бэлиэтээн кэпсээриҥ. Ол тэҥэ олохтоох нэһилиэнньэ көлөнү отунан, армияны аһынан-таҥаһынан хааччыйда өрүс суола аһыллыар диэри олорор кыахтанныбыт. Гарнизон моральнай-политическай туруга үчүгэй итилэри сиһилии быһааран биэриэхтээххит. Харчаас саамай сөп. Карлов, эһиги хара тыанан наар сайыҥҥы суолларынан барыахтааххыт, күнүскү өртүгэр түҥкэтэх сирдэргэ саһыахтааххыт, түүн айанныахтааххыт. Мунаахсыйа сирдэргит картатын оҥорон бэлэмнээбиттэрэ, ону тутуһуохтааххыт. Үһүөн этэҥҥэ Дьокуускайга тиийэргитигэр эрэнэбин. Докумуоннаргытын Степан Максимович биэриэҕэ ситиһиини баҕарабын. Харачаас, бирикээһи толоруохпут. Карлов, быыс булан сөбүлэстэхпитинэ бу да түүн барыаххытын сөп эһиги бары бэлэмҥит дуо? Харачаас бэлэммит. Чурин, суруйтарбыт дьон бары бэлэмнэр. Карлов, дьэ бу үчүгэй, кыайыы-хотуу аргыстаныҥ. Быыс. Иккис хартыына сыана түгэҕинэн киһини курданарынан буор быһыттаах окуопа Карлов кэтиир хаххата окуопа икки уһугар тыас-уус хойуу байыастар элэҥнэһэллэр Карлов хаххатын таһынан байыастар Хаһыалар даҕаны сыана бэтэрээ уҥа муннугар дьиэ сороҕун тас ис көстүүтэ, төхтөрүйэ-төхтөрүйэ сэрии тыаһа, халлаан сырдаан эрэр быыс аһыллар Карлов олорор уу чумпу. Карлов биноклунан көрөр, табаарыстар хайа бу диэки сулумах оҕус иһэр, ноо, муоһугар туохтаах эрэ, ити үрүҥнэртэн быһыылаах, эмиэ биноклунан көрөр. Биһиги дьоммут оҕустан Суумканы дуу, тугу дуу ыллылар, тэбинэн аҕай иһэллэр, сотору буолаат суумка тутуурдаах байыас көтөн түһэр байыас. Табаарыс хамандыыр, үрүҥнэр хорохоотторо маҥаас оҕус аҕалла, биэрэр, барар. Карлов ааҕар. Нестор Александрович Каландрашвили, Михаил Павлович Асатиани докумуоннара. Бу тугуй? Салгыы ааҕар байыастар сэргэҥнэһэ чугаһыы түһэллэр. Иркутскайтан күүтэр көмөҕүтүн Каландрашвили Асатианы Асатиани Этэрээттэрин имири эстибит. Кинилэр туох баар сэриилэрин сэбэ биһиги илиибитигэр киирдэ. Дьокуускайы ыллыбыт, Омскай, Томскай, Красноярскай, Иркутскай үрүҥнэр илиилэригэр киирдилэр. Амма гарнизона сүрүн күүһү кытта холбоһо сатаабакка ойдом олорон биэрэн Дьокуускайы түргэнник ыларбытыгар көмөлөстө. Ол иһин командир Карловка 1 мөлүйүөн харчыны ыытан туран бэринэргэ сөбүлүүлүүбүт. Үс хонук иһинэн харда күүтэбит. Абарыы-сатарыы күүгээн булар. Бастакы поезд. Каландрашвили Асатиани докумуоннара сэрии хапсыһыыта буолбутун кэпсиир, суумканы баҕар сэрии будулҕаныгар сүтэрбит да буолуохтарын сөп. Өскөтө кинилэр өлбүт да буоллахтарына, этэрээт бүтүннүү хотторун сатаммат. Карлов имири эстибит диэн этии бу угаайылааһын икки киһи докумуона бүтүн этэрээт армия эстибитин туоһулаабат. Онон Солобуданы бөҕөргөтөргө уонна тиһэх буулдьаҕа диэри көмүскэнэргэ, итинтэн мантан саҥалар көмүскэнэргэ бэриммэккэ, аккаастыырга бастакы байыс туруктаах киирэр. Уһун эбэтээҕи этэрээт чугуйбут, бу наараһына кэллэ. Карлов ааҕар. Рота чугуйар буолла, өлбүтүнэн бааһырбытынан сүтүк 37 киһи, ол иһигэр командир Яворскай холбос председателэ Алексеев Василий Федотович өллүлэр. Рота чугуйда, сотору тиийиэхпит. Бүгүн охсууттан охсууга түбэһэр күммүт буолла. Билигин аккааһы ылаат өстөөх саҥа охсууну оҥоруо, онон өстөөҕү көрсөргө бэлэми күүһүрдэргэ Ретниковы иккис, Назаровы үһүс роталарга ыытыахха. Маҥнайгы ротаҕа Аржаков бэйэтэ баар, эн баран билэн кэл, тыынар тыыннаах барытын атаҕар туруоруохха, өрө күүрдүөххэ. Бастакы боец. Ретниковка, Назаровка эн дьаһалгын тиэрдэргэ уонна бастакы рота Аржаковка барарга көҥүллэ. Карлов, баһаалыста, маҥнайгы ротаҕа өр тардыллыма, биһиги көмөбүт төһөҕө тиийбитин бил да кэл. Бастакы боец, истэбин, барар. Карлов байыастарга эргиллэн, биир хаалыахха диэри киирэ туруохпут. Амма гарнизона өстөөх анныгар сөһүргэстиэ суоҕа. Бастакы байыас киирэр. Чапчылҕаҥҥа кырыктаах охсуһуу бара турар. Үрүҥнэр үс сүүсчэкэ киһи эргийбиттэр Гурьянов, Нарушевич дьонноро кутаа уотунан тибиирэ олороллор Гурий Тихонов, Василий Семенов, пулеметчик Плотников, кыһыл гвардеец Жилкин өлбүттэр. Үс кытах диэкиттэн Васильевскай халбы үрэх диэкиттэн Капитонов үрүҥнэри кэтэхтэриттэн охсон ыгылдьытан эрэллэр. Көмөнү ыытыыга чуут хойутуу ыһыспыппыт. Карлов, Василевскай, Капитонов тиийбиттэрэ үчүгэй. Уот хараҥара сэрии тыаһа үөл-дьүөл сырдыыр Карлов саҥата. Кырыыстаахтар эмиэ кимэн киирэн эрэллэр, ойон киирэр. Табаарыстара арыккытын кэҥэтиҥ, окуопабытын хайаан да туттахпытына сатанар. Мин командата суох окуопаттан ким да тахсыа суохтаах. Сатыыкабыт оҕолоҥноппутунан бастакы байыат сиккиэ буолан түҥ-таҥ анньан илдьэ киирэллэр. Сатыыкап хайа доҕоттоо билбэтигит дуу, маны да көрөн итэҕэйиҥ, кыһыл лиэнтэни хоонньуттан ороон таһаарар бастакы байыас бээ-бээ эн кимҥиний хайаҕыный Сатыыкап айа-айа атаҕым олох тулуппата бастакы байыас бэйэм кимҥиний төттөрү сүүрэр Сатыыкап айа-айа окси доҕор билбэтигит Субуруускай Карловка ыыппыта кэлин иһэн бу айылаах буоллум иккис байыас атаҕыҥ тоһуна дуо Сатыыкап бүтүнэ саарбах быһыылаах бастаан санчааска бардахпына хатаныыһы кыйан кулуҥ иккис байыас чэ барыах Сатыга бу үлүгэргэ миигин сосуһа сатаа сатыаҥ дуо? Окуопаҕар бар, айа-айа, мин хайдах эмэ бэйэм тус-туспа бараллар. Тыас-уус кэнниттэн Дуняша Сатыкова атаарбыт иккис байыастыын киирэллэр иккис байыас. Чахчы бандьыыт дуо, Дуняша? Ааттаах Сатыков диэн бандьыыт, иккис байыас. Оттон атаҕа, Дуняша, бэркэ сүүрэн быыппастар, өлбүт киһи саатын ылан эрдэҕинэ мин уун утары түбэстим, көрөөт биллим, кыһыылаахтык сыыһа ытыалаатым, саатар иккис ытыыбар таппатым, иккис байыас. Илиигин бэрэбээскилии охсуохха ааһаллар боец киирэр боец биир бандьыыты туттубут Карлов тугу кэпсиир боец Харачаастааҕы суох гынныбыт диир Карлов атын сиргэ болдьархайа боецка манна аҕалыҥ боец тахсаат соххорууптуун киирэр Карлов Харачааһы билэҕин дуо бандьыыт билэн Карлов тугу билэҕин кэпсээ бандьыыт Байанай диэн бассабыыгы бүтэйдээххэ мэлиттибит оттон Харачааһы доҕорун кытта Мэлдьэхсигэ тиийиитигэр иккиэннэрин өлөрдүбүт диэн кэпсээбиттэр байыастар сэргиҥнэһэллэр Карлов штабка илдьиҥ бары тахсаллар. Саҥалар Окси, Буолдьархай, иэдээн эбит, тоһуурга ама бары хайалара эмэ Варя истэрэ кэлэн, оо, хоро сор, хара сор эбит, ытамньыйар. Боец Варя тукаам баҕар сымыйа буолуо, эрдий тулуй Туняша илиитэ Байла Варя хайа дьоммут куһаҕан буолтар дуо Варя билиэн тутуллубут бандьыыт бэйэтэ көрбөтөх сураҕын истибит гына этэр үһүөннэрин өлөрдүбүт диэн бандьыыттар киһиргэнэллэр үһү ытамньыйар барар Дуняша соҕотох уон Уот кини өртүн сырдатар, Харачаас барахсан Байанай Сэмэн уонна мин Александр күн сириттэн сүттэхтэрэ Харачаастаах Байанай бүтүн Дьиэ дьон ыал аатыттан аастахтара мин Александр суох хайдах буолан бу саҥа бүрүүкээн турар хараҥа түүн кэнниттэн сарсыҥҥы тахсар күн сардаҥатын тугу миэхэ аҕалыан ким этэн биэриэҕэй арай ити бандьыыт кэпсээнэ сымыйа буоллун сарсыҥҥы тахсар күн сардаҥатын кытта Байанай Сэмэн Харачаас Михайлов Александр Чурин үрдүк бырааны таҥнары бырдааттаан Сайсары эбэ киэҥ диэнин быһа сүүрдэн кыһыл этэрээт иннигэр хорус гына түспүт буоллуннар. Бу сайын Александр биһикки ыһыахаан бастаан билсибиппит оһуохайга бииргэ оонньообуппут үчүгэй да этэ. Үөһэттэн үрүҥ күн үрүлүйэ тыгар тула өртүҥ торҕо күөх көтөр сүүрэр саҥата чыычаах ырыата бары барыта ыллыы туойа мичилийэ күлэ күлүмүрдүү турара ол билигин ханнаный? Быыс Алтыс төгүлэ бастакы хартыыната. Сыана иннигэр хаардаах сыһыы, саалар тыастара аттабыллан орулааһына кистээһинэ иһиллэр. Хаҥас муннукка тохтоон туймааран ыла-ыла сыылан Байанай киирэр. Уҥа өртүттэн Чурин Харачаас ойон киирэн Байанайга саба түһэллэр. Чурин Харачаас тэҥэ хайа хайдаххыный? Байанай оокси куоппакка тоҕо кэлээхтээтигит куота охсуҥ. Харачаас туохха таптылар? Чурин арыый соҕус буоллаххына мэҥэстэн илдьэ илдьиэт этибит Байанай суох доҕор буулдьа аппар адьас сүрэххэ түстэ быһыылаах сууллан түһэ төлөөхтөөтө ол буулдьа холбуу миигин эмиэ сиэтэ атым охтуутугар хаарга иһиллиибэр хараҕым сырдык хараҥа буола түстэ хаҥас сотом тугу да билбэт үктэнэр кыах суох Харачаас оо муҥ эбит Чурин хорук тымыргын таптаҕа дуу Байанай адьас оннук быһыылаах туймаарыйталаан ылабын хааным барбыта түргэнэ да элбэҕэ да бэрт Марыынабар уолаттарбар доҕотторбор Степан Максимовка кэпсээриҥ байылаах буолбуппун Харачаас Чурин Байанай этэрбэһин устаары гыналлар. Байанай өлөр саҥатын саҥарар Чурин «Оо, сотото бүппүт, Чаҕарачаас көрө түһээт, эргийэн эрэллэр». Чурин ыты ытыһаабыт Байанай «Чэ, эһиги бара охсун миэхэ бот ботуруонум бүттэ. Баҕар биир эмэ түөкүнү тэҥнээн өлүөм, бинтиэпкэбэр ботуруонна угуҥ». Чурин «Мин биэриим». Биэс ботуруоннаах обойманы ылан Байанай бинтиэпкэтигэр батары биэрээт саатын туттарар Байанай «Бу красноармейскай киниискэбин ылыҥ, Ис сиэбиттэн таһааран уунан Харачаас ылар. Уолаттарым Марыынам кэриэс гыныахтара. Чурин, эн итинэн, мин манан, Харачаас ытыһабыт. Байанай ытыһымаҥ, бара тардыҥ. Чурин киирсэбит. Байанай киирсимэн, эһигини мин хаххалыам, ыта сатыам. Чэ-чэ куотуҥ, куота охсун, Чурин Харачаас ытыһардыы оҥостоллор. Байанай мин ытыһыам, Карлов, Аржаков тылларын умнумаҥ. Сорудах туолуохтаах, ол сорудах бүтүн гарнизон сорудаҕа аккытыгар ыстаныҥ, чэ Биир, икки, үс Харчаас онтон Чурин доҕоттору доҕордорун уураан ылаллар, ыстаналлар Байанай доҕотторун бараахтаатылар, өстөөх хос-хос тоһуурдарын мүччү түһэллэр дуу, суох дуу, саатар кинилэр тыыннаах ортоллор, илиилэрэ барыа суоҕа, хоргутуохтара диэн салҕаан кэбиһиҥ диэбэтим. Өстөөх сордоон муҥнаан өлөрүн кэриэтэ доҕотторум көмөлөспүттэрэ ордук этэ, син киһи буолбат киһибин, чэ, туохха анамап анаммыппыный да оннук төлкөм маннык буоллаҕа бу умса хоруйдахпын кэрэдэктэр тоҕо биллибэттэрий оо киһи кэнэн да буолар Максим Аммосов соҕуруу дойдуга көлөтө суох түөрт көлө көлөһөнөн сүүрэр автомобиль диэн сыарҕа баар диэн ревкомнар курстарыгар сэһэргээбитин Тыытыйбах Мэхээлэ истэн тахсан нэһилиэк мунньаҕар кэпсээбитигэр Амматтан Дьокуускайга диэри күнүнэн айаннаан сылдьар буолуохпут диэбитигэр дьадаҥылар төһөлөөх сөхтүбүт этэ сорох төрүт да кырдьыктамматаҕа мин дьикти сыарҕаҕа олорбут киһи дии санаабытым хайа баар бу айылаах буоллаҕым бэйэм оннубар улааттахтарына уолаттарым олоруохтара оттон баайдар Мэхээлэ куораттан иирэн тахсыбыт хайа сыарҕа көлөтө суох хаамыай бассабыыктар итинник сымыйаччылар диэн бэлэстэринэн түһэрбиттэрэ оок дьэ иһэллэр быһыылаах ытыалыыр биир ат оҕунна миэнэ эрэ өлүө мин эрэ табыллыам дуо алҕас атаҕын хамсатар туймаарталаан барар саатын мүлчү ыытар ити кэмҥэ кэнниттэн кэлэн икки бандьыыт саба түһэллэр туруору турда сатыыллар буокай атаҕын тоһуттар быппыһылаах бусхаанап бу харачаас дуо Буокай атын, Бусханов, Харачаас обургу куоттаҕа дии, Буокай куоппуттар, Бусханов, кимҥиний, тур, саҥар! Байанай өндөйөн кэлэр хараҕын көрөр Бусханов, саҥар диибин туоххунан истэҕин, Буокай өйдөөн көрөр. Бу Байанай Сэмэн эбит, Бусханов, Байанай даа, сытар киһини эргилиннэрэ тардан лаппа көр, чахчы кини эбит. Ээ, чыычаам оҕото, мин илиибэр түбэһэр күннээбиккин дии, бөтүҥ кырдьаҕастарын кыам үктээбит, кыртара сатаабыт Байанай бассабыык туох буолан тылыҥ тарта саҥар диибин буолбат дуо? Байанай Бурсуй Бусханов олус киэбиримэ эн да үтэһэҥ туолуо, суор курдук бэлэмҥэ бэрт инигин салҕаан кэбис Бусханов Ыл эрэ көр тугуҥ таптарбыт баҕар үөннүрэрэ буолуо Буокай атаҕын туппахтыы Байанай хаһыырбахтаан баран өйүн сүтэрэр Хорук тымыра быстыбыта буолуо этэрбэһэ толору хаан быһыылаах Бусханов Ыл сахсыйа түһэн биэр баҕар биир эмэ туһалаах тылы этээрэй Буокай Байанай кырбыыр Байанай тыын ылар Бусханов. Дьонуҥ хайа сирдэринэн быһа түһүөхтээхтэрий Байанай? Эккирэтэн иһэр киһи эн билэр инигин Бусхаанап. Эн кэридэгис этитин тэйиэхпит пистолетынан охсуолуур Байанай. Этэр бу баар мессиэ үтүлүктээх илиитинэн ууна сатыыр Бусхаанап. Иннин биэрбэт кэридэк буолуо, барах суохха ханна соһо сылдьыахпытый? Ыл, ити күлүккэ таһааран тэс гыннаран кэбис. Бараллар быыс. Үһүс хартыына. Кыараҕас Өтөх күрүөтэ суох туруору балаҕан аана кыра чаампа оҕолооҕо сыана уҥа өттүттэн көстөр дьиэттэн Бусханов Киргиэлэй оҕонньордуун тахсар оҕонньор куттанан салҕалас Бусханов сулҕаччы хара чааһы билэр этиҥ дуо Киргиэлэй эдэр эрдэхпинэ билэрим оттон тукаам эн аҕаҥ Ыстапаан кинээһи эмиэ бэркэ билэрим сир уһуга ыал ыпсыыта буолан курдары айаннааччылар өрүү манна таарыйан ааһааччылар Бусханов соннук Харачаастаах ыалга киирэн тахсыбатахтара үс хонно наар тоҥуунан хара сиһинэн иһэллэр, онон хайаан да маннык киириэхтэрэ, Киргиэлэй киириэхтэрэ да, кэбис, кэлиэхтэрэ суоҕа, хата тукаам, табахтааххын дуо, Бусхаалап сэбирдэх быһаахаһын табах биэрэр. Көр, бу төрүт киһи төрүөҕэ абыраатаҕын сиртэн халлааҥҥа тиийэ баһыыба, сыҥааҕын сыаланнын сыалдьаҥ, Бусхаанап, аралдьытыма, онон кинини биһиги бу балаҕаҥҥа тоһуйан быччаччы тутан ылыахпыт. Киргиэлэй тыыкайбын. Оччоҕо биһиги ыал аатыттан эһиннэхпит дьиэҕэ дуо сол тоһуйумаҥ. Ол харычаас баҕайы дьаарай бассабыык өлөрсүбэк өлөрсүбэккэ эрэ олох бэриниэ суоҕа ытыһыы ытыһыы буолла да ити түөрт сиэммиттэн кийииппиттэн матар буоллаҕым тойонум ытамньыйан саатар ити түөрт ньирэй оҕолору аһын кинилэр баҕас туох буруйдаахтарай чыычаах оҕолоро буоллахтара дьиэҕэ тоһуйумаҥ Бусханов ол-бу буолан кубулҕатыныма тоһуйуллар онон бүтэр Киргиэлэй тургутуһан мин аһыахпын аһаабыт сиэхпин сиэбит киһибин оччоҕо дьиэҕэ киирдэллэр эрэ куота охсуҥ тоһуур баар диэн хаһыытыам дьэ уонна миигин тута өлөрөн да тахсаар нэһилиэк улуус дьоно бар дьонум эһигини туох диир эбит чэ буоллун Бусханов хара ыт киир дьиэҕэ били дьон таҕыстыннар оҕонньор киирэр үһүө тахсаллар дьэ бырааттар оҕонньорбут ыттыйда дьиэҕэ тоһуйдаххытына кэлэллэрин кытта хаһыытыам уонна дьэ миигин өлөрө охсооруҥ диир сатыга бу ыты халлаан сулуһун аахтарыахха буоллаҕа Бусханов халлаан сулуһа халлаан сулуһа хайа эн халлаан сулуһаан Ааҕарын кэллэҕинэ холоон буолаайаҕын оҕонньор сиэннэрин аһынан этэрэ эмиэ да сөп. Кини сиэттэрин биһиги аһыныахпыт дуо? Дьараардар эчи элбэхтэрэ да, кыралара да бэрт. Сатыыкап оччоҕо эмиэ таһырдьа тоһуйабыт дуо? Үһүс саллаат таһырдьа да буоллун, Бусхаанап Сатыыкабы ыйар. Буокайдыын иккиэ буолан дьиэ таһыгар чугас саһыҥ, күрүөлээх от ордук буолара дуу? Биһиги үһүөн барар суолларыгар тоһуйуохпут. Эн оҕонньору өссө биирдэ сэрэт чыыбырҕаабатын. Бусхановтаах үһүө бараллар Буокай дьиэҕэ киирэр Киргиэлэйдиин тахсар. Сатыыкап адьарай баара кэллэллэр эрэ чыбырҕыаҥ да сэрэн. Мин үөлэ сүүтүнэн истэ олоруом. Эн сиэттэргин аһынан эн тылгын толорон Бусханов таһырдьа тоһуйарга быһаарда. Киргиэлэй кэпсэтэллэрин кистээн истибит быһыылаах албыннаһан, сэгэртэгиэм ити чыычаахтарым иһин сордонобун. Ол харычаас баҕайыны харыстыам дуо? Бүлүгэр булкуру кинилэр оҥорон, соҕотох уолум ити уу ньирэй оҕолорун быраҕан хара тыаны сирэйдэннэ, өлүмээри ол соро сатыгап. Уолуҥ ол аата үрүҥ да кыһыл да буолбут мөккүөрүгэр күрээн сырыттаҕа дьэ адьарай эбит Киргиэлэй. Күрээн сэгэриэм күрээн дьиэбэр киирэбин дуо тойонуом. Сатыгап киириэх, мин эмиэ иттэ түһүүм Киргиэлэй. Оо, айыым таҥарам этэҥҥэ олор, кириэстэнэр Сатыыкап. Хайа таҥараһыт эбиккин дуу, Киргиэлэй. Кырдьаҕас киһи кытта төрөөбүт кыдьыгым буоллаҕа, күн ыраахтааҕы үрүҥ айыы тойон таҥара баар буолан баччааҥҥа диэри көрөн харайан этэҥҥэ олорпута. Оо, айыы таҥарам, кириэстэнэр дьиэҕэ киирэр буокай. Дьэ сордоох оҕонньор таба харбаппакка сордоото Сатыыкап. Сордоох аҕалаах адьарай эбиккин, Буокай. Эмиэ сирэй сыҕайан барда уолум диэн ол харачаас салҕалаабат тойоко буолуо ээ, Сатыыкап. Адьарай баара, оттон эн салҕалыаҥ дуо? Буока үрүмэ, мин эн курдук кыһылларга билиэн бара сатаабатаҕым. Сатыыкап тугу үрдэрэҕин адьарай, билиэн билиэн. Бокуой Э буокай, куруук тугу ыт курдук үр да үр буолаҕын? Сатыыкап хата оччоҕо үтүлүк бүтэй туохтаайаҕыный? Үрэр бу баар, туу үймээк үтүлүктээх илиитинэн муннукка анньар Буокай аһарар илиигэ охсор эрэйдээх сатыылайыҥ киирбит саа луоһунан түөскэ анньар Сатыыкап хомуньуус уола адьарай эйигин баҕа сытан да кээстэххэ тугу гыналлар үһү кыҥаабыта буолар Буокай куппут ыйааһына тэҥ ини хардары кыҥыыр Сатыыкап эн дьиҥнээх үрүҥҥүн өссө көрдөрө иликкин чэ түксү куйуктам хамсаабыта ааста хата адьарай киириэх Иттэ түһүөх киирэллэр. Онтон сотору Киргиэлэй тахсар. Киргиэлэй чочобуойдаа, чочобуойдаа дииллэр ити аата манаа диир тыллара быһыылаах. Хайа омук тыла эбитэ буолла чэ-чэ, хайа да омук тыла буоллун. Арай бу турдаххына Харачааһым дьоллоох дьорос гына түстүн. Киргиэлэй өртө хараҥарар балаҕан үөл-дьүөл көстөр Чурин, Харачаас иһиллии тураллар. Чурин чахчы саҥа иһиллэргэ дылы этэ, Харачаас, чэ кэбис, мин баран билэн кэлиим, бу Киргиэлэй оҕонньор балаҕана буолуохтаах. Чурин, суох, мин бардым. Түргэнник барар, уот кинини батыһа сырдатар. Чугас курдук этэ да син балачча ыраах эбит дии, үөмэн иһэр. Оо, кыһын барахсан бытарыйан түһэн тымныыҥ толооһуун, Дуняша, Дуняша, убайбыт Харачаас өрүү миэхэ дурда-хахха буола сатыыр, оттон мин киниэхэ ону эн билигин билбэккин. Оксиэ, күөнтээн түһэн суон да тиит, бу тиит нөҥүө өртө туохтаах күүтэн турара буолуой, көстүбэт буолар. Харачаас биир өртө сырдыыр, Тоһуур баар буоллаҕына умса түс, үтүлүгүн үөһэ бырахпыт умса түһэр, эмиэ бит-билгэ буоллаҕым буолан умса түстэ дии. Үтүлүгүн эһэ охсон ылар, кыйаханара биллэр. Бу сырыыга баҕас сымыйалаатыҥ ини, түөрэх, бит-билгэ саха киһитин кытта бииргэ төрөөбүт кыдьыга буоллаҕа. Саатар биир чааскы сылаас чэйи испит киһи, иккиэн бииргэ барымна баара. Чурин кэлэр, чаампыга биир күлүк көстөр, өр кэтэстим, дьиэҕэ киирбэт даҕаны барбат даҕаны. Харачаас Тоһуур баара чахчы эбит, маарыын нуктаан ыҥырбыттан сууллаһа сыппытым, онно түһүү охсон оҕобун көөртүм. Чурин: «Варяны дуу? Хайдах түһээтиҥ?» Харачаас: «Кыһыл оҕону көтөҕө сылдьарын, үөрэрин көрдүм. Оҕо куһаҕана суох ини. Чэ иккиэн баран аны биирдэ чуҥнаан көрүөх» Бараллар, Киргиэлэй өртө сырдыыр, эмискэ күлүктэн киһи барыс гынар. Киргиэлэй тэпсэҥниир, одуулаһар, бэйэтигэр ыҥырар, илии тутуһаллар. Киргиэлэй, тоһуурга түбэстиҥ. Дьиэҕэ икки аһыллаат, өтөх саҕатыгар барар суолгар Бусхаана бэйэтинэн оргуй кэлэр Чурин истиһэр. Оксиэ, чугаһатан да баран түбэстииҥ. Дьүөдэҕэ баар кыһыл штаба мантан көс эрэ. Онно кыһыллар элэҥнэстэр. Ханан-ханан Буруйун ордуох соргутуй, Харачаас, хаһыаларый, Киргиэлэй, элбэхтэр быһыылаах, мин эйигин куоттардым, аны эн миигин куоттар, сүбэлээ, чахата этэ оҕус, Бусхаана миигин тылбыттан ыйыах буолта, Харачаас мунаахсыйар, Чурин, оччоҕо биһиги сибилигин аппытыгар баран миинээт суолунан ыстаннарыах, ол кэннэ эн киирэн тыллаа, суолга тиийэн иһиллээн кэллим диэ, биһиги суолбут оччоҕо сабыллар. Харачаас, уун утары киирсэр дьулаана бэрт, Ити өтөх хоту саҕатынан кыра ньыраайы ойуур иһинэн сүүрдүөх эбэтэр кэлбит суолбутунан төттөрү барыах. Чурин, оччоҕо баран билэн кэлиэх. Харачаас, эн манна хаал, күлүккэ сас, мин эргийэн кэлиим. Чурин пистолетын таһаарар. Сөп, күүтүөм. Харачаас элис гынар, Чурин күлүккэ барар, Киргиэлэй ыксыыр, тэпсэҥниир, Харачаас бэрис гына түһэр. Харачаас, ноор, кэлбит суолбут өтөх хоту соҕуруу өттө быртаҥнас барыҥнас дьон быһыылаах, бүтүн этэрээт тоһуурга түбэспиппит, Чурин үөмэн кэлэн иһиллэһэр, «Чэ, ханна куотабыт, сүбэлээ» Киргиэлэй «Оо, иэдээн эбиччэ оччоҕо уун-утары суолгутунан көтүтүҥ, дьолгут-соргугут билиэҕэ» Чурин «Чэ, уун-утары барыах, Харачаас сөп, мин аппын миинээт мутугу тосту тутан иккитэ тас гыннарыам, оччоҕо эн кэпсэппит курдук айдаараар» Киргиэлэй «Чэ, иэдээн, мин хоҥноргутун көрүүм, онтон Харачаас кэбис, хаал, хаал, түөрт тоһуур мүччү түстүбүт, биир доҕорбутун Байанай Сэмэни былдьаттыбыт, бэсиһи хайыыбыт, дьолбут билиэ. Быраһаай, былыргы доҕорум, Чурин. Бусхановка уун утары түбэстибит, хайабыт буолар, Киргиэлэй. Иэдээн илэ кэллэ, хаптаҕай кулгаахтаах истибэтин хара харахтаах көрбөтүн. Илии тутуһа тэлэс гыналлар, тыас тас гынар, Киргиэлэй иһиллиир. Биир Икки, чэ сөп, Харачаастаах барбыт суолларынан быһа сүүрээт, хаар сиир буолан төттөрү сүүрэн кэлэр хаһыытаабытынан аанын тэлэйэ баттыы «Алдьархай буолла, алдьархай! Аттаахтар кэллилэр!» Сатыыкаптаах буокай таһырдьа ыстаналлар, саа тыаһыыр, хараҥа буолар, уот тыа иһин суол лоскуйун сырдатар илин сотото тостубут ат атаҕын өрө көтөхпөхтүү чөрбөҥнүү турар, илин өртө уот сырдыгар көстөн ааһар, бэттэх саҕынньахтаах киһи сытарга дылы Бусхановтаах Бэрин, илиигин уун хара түөкүн дии-дии үс-түөрт өттүнэн үрүөтэһэн иһэллэр. Сытааччы хардарбат Бусханов пистолетынан үрдүнэн ытар. Сытааччы мыык да диэбэт. Сатыыкап кэлэн үрдүгэр түһэр муннун хаана ыһылла биэрээт ойон турар. Сатыыкап «Маска түстүм, киһи буолбатах, баанар, Оҥостор Бусханов хайдах мас буолуой, саҕынньаҕы сулбу тардыбыта чөҥөчөк эбит. Ээ, бэйэтин ата табыллан атын аты миинэн куоттаҕа, антах диэки хайыһар. Барыҥ, били охтубут киһини дьэгдьийиҥ. Сатыыка бакыаттаах кэлэр Сатыыка бу буллубут. Бакыаты аҕалан Бусхановка биэрэр, Бусханов аһан ааҕар. Бусханов сымыйа бакыат туга да суох эбит. Харачаас урдус кырдьаҕас саһыл эмиэ мүччү туттарда. Бу сырыыга баҕас Сатыыка эн буруйдааххын. Тоҕо түөс буолбут оҕонньору солбуйааччы оҥоһуннуҥ? Кини кутталыттан төрүт хара ааныттан өйүттэн тахсыбыт этэ. Ол иһин айан суолугар тиийэн иһиллээн, тыас биэрэн кээстэҕэ дии. Мин эйигин дьиэҕэ утуйа сыт диэбэтэҕим. Чэ, кэбис, иттэ түһэн баран эккирэтэн көрүөҕүҥ. Барар. Сатыыкап. Кини да холоон эбит, хата биһиги кэм даҕаны илии тутуурдаахпыт, биир киһини охтордубут. Буокай, хата оннук. Эн биһиги тас курдук мэлийбэтибит дии. Хатыыкап, куһаҕантан киһи ымайар даҕаны хайаҕытыттан да хотторуулаах мин буоллум дии, сирэйбин бүтүннүү тоҕо түһэ сыстым. Иккис саллаат, тойоммут бэйэтэ да харачаастан арааһа толлор быһыылаах, Сатыыкап. Чэ, оччо бары тэҥ соҕус сэрииһиттэр эбиппит. Ол иһин олус тыыллыбыт-хабыллыбыт эбит дии. Тыа өртө хараҥарар, бэтэрээ өттө сырдыыр, сотору Киргиэлэй тахсар. Киргиэлэй ырычаахтаһан өлбүт киһини чигдитин кытыытыгар киллэрэр, одуулаһар. Хайы, бу биһи били судаарыскай Дьөгүөр уола Александр эбит дии. Чыкаа Александр ол барахсаны сиэхситтэр иэтэхтэрин. Быыс. Хэттис төгүлэ. Боруҥуй бэс чагда саҕата ол анараа өттүгэр быраан быыллаардара ойоҕоско эргэ балаҕан муннуга көстөр политрук нууччалаах саха боецтыын тураллар, утуктаабыттар, илистибиттэр. Политрук дьиэҕэ киирэн уот оттон иттибит буоллар, нуучча боец. Бэрт буолуо этэ, саха боец мас баар да көрөн турдахпыт. Политрук оттон сатаммата баһыйдаҕа. Нууччаҕа эмиэ баран чуҥнуу түс. Боец Истэбин, барар. Саха байыас, мин эмиэ барсыам, политрук. 5 мүнүүтэнэн кэлээриҥ, саха байыас, сөп, барар. Политрук уһун түүнү быһа чагданы өрө таҥнары сыыйдыбыт, халлаан сырдыыра чугаһаата, эмиэ мэлийэр дьон буоллубут. Оттон бэҕэһээҥҥи билиэннэй эппитэ, Карлов этэрээтиттэн Харачаас диэн кыһыл наарыһынайа Якутскайдаан иһэрин тутаары үрүҥнэр тоһуур тэрийэллэрэ чахчы Амма, Эмис, Холгума сирин туораабыт, Мэҥэ балаһатыгар киирбит ол кыһылы тутаары дөбдөгүрүү бөҕө буолла диэбитэ. Оттон наарыһынай биллибэт, дьэ моһуок, туппут буоллахтара. Нуучча боец кэлэр, чагда соҕуруу өттүгэр барбыт этэрээт кэллэ, мэлийбиттэр, политрук. Төһө ыраата сылдьыбыттар, боец. Биэс биэрэстэ курдук, саха боец кэлэр. Чагда хоту өртүтүгэр барбыт этэрээт кэллэ, дүөдэҕэ ыстаапка чугаһаан баран төннүбүттэр, тугу да билбэтэхтэр, политрук. Дьэ кыһыы доҕоор хайыыбыт, саха боец бары биир бөлөҕүнэн Чагда Майа диэки өттүн көрө түһүөҕүн, политрук син буолуо, олох мэлийэрэ бакката бэрт, бараллар. Балаҕан таһа хараҥарар, хаста да саат ыһыра өллүм диэн хаһытааппын Киргиэлэй оҕонньор биир суон бэс таһыгар сирэйинэн хааргымса түһэр, сүгэн иһэр кыра тымтайын иннигэр эһиллэн сыана нөҥүө кытыытыгар көстөр-көстүбэт түһэр, сатыыкап бастаан буокай кэнники сырсан кэлэн оҕонньору илгиэлээн садьыалаан туруораллар сатыыга эппэтэххэ охсо айдьаарай сүгүн тур кимгиний хай хайаҕыный кэпсии тарт Киргиэлэй куттанан эппэккэ буолбут Киргиэлэй диэммин хатыыкап адьарай баара сымыйаҥ кубулунума харачаас буолуоҥ Киргиэлэй су-су-суох мин харачааһы былыр көрөр этим Буокай бу харачаас буолбатах тохтоо Киргиэлэй тоҕо биһигиттэн куотаһатаатыҥ биһиги үрүҥнэр булан эйигин түҥнэри ыппатыбыт кыһыллар эбиттэрэ буоллар үрдүгүнэн ыта оонньуо суох этилэр Кыһыллар бу улуустар сирдэригэр сэриини биллэрбиттэрэ өр буолла ким тохтооботоҕо суолга ытан иһэллэр оттон эн сэрэтэн ыппыппыт үрдүнэн сүүрэн марай да марай арай кыһыл үспүйүөнэ маннык буолуон сөп Киргиэлэй оо иэдээн эбит ити сэрэтэн ыппыт дьүһүҥҥүт дуо буулдьаҕыт адьас төбөм сиигин хайа көтөн ааһа сыста быһыылаах мин ити ол диэки илиитинэн ыйар кыыһым аахха уонча собону кэһиилэнэн иһэр этим бассабыыктар баҕайылар киһи ыйыстарын ордорботохтор үһү онно икки кыра сиэннээхпин сымыйа диэтэргит тымтайбын да көрүҥ Сатыкап тымтайын аҕалаллар көрөллөр. Атыкап сиэбит киһи бэрт соболор эбит Киргиэлэй. Айыы тукаам инньэ диэмэ оччоҕо өлөрдөҕүҥ дии сиэттэрбэ кураанах тиийэрим сүрэ бэрт. Анараа дьонуҥ хомойон эрбиккэ чиһии бөҕө буолуо, буокай. Эн уонча собоҕун буолуоҕа аһаан сылдьар дьоммут. Аны оҕонньоор, биһиэхэ түбэһимэ, бараллар Киргиэлэй. Оччоҕо тукаам дьиэбэр төннүбэппин дуо буокай саҥата. Сырдыкка төнүн, Киргиэлэй. Сиэхситтэр сии сыстылар ээ. Бээрэ бэргэһэм бүтүн дуо устан көрөр. Ээ, чомпойум бүүс-бүтүн эбит, тымтайын саалы-саалы. Барахсаным чыкаа Бөтүрүөп Ньукулай Басыылайабыс дьиппинийэн мин бу курдук сылдьыбыппын итэҕэйэр дуу суох дуу, ол бу диэки көрөр. Мин бу да буолларбын хонтуруол диэн үһүбүн. Бэйэм бэйэбэр билэ, көрө, моһуоктаһа сылдьыахтаахпын. Мин кэпсээним туох да булкааһа суох кырдьык эрэ буолуохтаах. Ол кырдьыгы Ньукулай Басыылайабыс эрэ истиэхтээх атыттарга уу хаарча бүттэ дии Тарбаҕа мускунар хаарын тэбэнэр олбу диэки көрөр. Харачааһы көрдүүллэр эбит. Ол аата Харачаас барахсан мүнчү туттарбыт буолуон сөп эбит. Харачааһы маарыннааччыга иккиһин түбэстим дии. Билбэтэ дуу, хайы үөдэн. Уола аҕатын сэймэктээри сырыттаҕа. Миигин оҥочолоох оҥоруубун оҥоруо хааллаҕа. Эриэним испэт сырыттаҕа айыы, кэлэҕин туттар син балачча хаарыйбыт быһыылаах. Киргиэлэй барар. Хара сордоох дьэ түбэстим быһыылаах ээ, үрүҥ күнүм быраһаай диэн саҥа аллайбытынан Соххоороп түҥ-таҥ сүүрэн киирэр биир тииккэ сөрүөстэр тилэх баттаһа Бусхаанап ойон киирэр да илиигин уун диэн хаһыытаабытын үрдүгэр түһэр Соххооробу дьэгдьийэр тугу да булбат Бусхаанап тоҕо биһигиттэн күрээтин хара ыт Соххоороп күрээбэтэҕим өлөрсө сатаан баран билиэн түбэспитим Бусхаанап ол иһин үрүҥнэргэ холбоһуман диэн тыл тарҕатаатыр эбиккин дии Соххоороп оттон кинилэр инньэ диэн кырдьыгынан кэпсээ диэбиттэрэ тоҕо кырдьык этиэм суоҕай Бусхаанап Ханна баран иһэҕин, Соххоороп? Эһиги миигин саанар көрдүүр сураххытын истэн Дьокуускайга үлэлээн айахпын ииттээри баран иһэбин, Бусхаанап. Биһиги эҥин маннык ыты аат айаҕар ыытыахпыт, Соххоороп. Оннооҕор кыһыллар ыппатахтара ама дуу, бэйэм дьонум ааттаах өлөрө турдаххытый, Бусхаанап. Бу Сатыыкап курдук кыһыллары албыннаан босхолоноот биһиэхэ кэлин холбоспутуҥ буоллар ытыллыаҥ суох этэ. Дөксө агитатор буолар, көр да дьабыны соххоро. Мин аны эһиги да, кыһыллар да диэки буолбаппын ээ. Бусхаанап. Бэйэтин армиятын таҥнарбыт саллаах хаһан баҕарар ханна баҕарар ытыллар. Соххоороп сор эбит. Бусхаанап харачааһы ханна гынныҥ эт. Соххоороп харачааскытын төрөөн баран көрө илик киһибин. Ханна да көрсүбэтэҕим. Бусхаанап кырдьыгыҥ дуо? Соххоороп таҥара баарына, Бусхаанап таҥнарыахсыты кыһыллар агитатордарын таһааран ытан кэбиһин. Сатыыка буока үүрэн бараллар. Аһыныҥ абырааҥ ытыма оннооҕор кыһыллар өлөрбөөхтө диир саҥа иһиллэр саа тыаһыыр. Бусхаана бүттэ. Бу харачаас адьырҕа ханан түстэҕэ иннэ да үүтүнэн куотуох урдус быһыылаах барар. Быллаардар Эрийэ-буруйа түһүүлэригэр Харачаас сороҕор атын, сороҕор бэйэтин төбөтө көстөн ааһар, тиһэх быллаарга иннин-кэннин одуулаһан тохтуур тугу эрэ көрөн атыттан түһэр. Сотору бэстэртэн бэстэргэ сөрүөстэн саатын тоҕонохтоммутунан чугаһыыр, халлаан үөл-дьүөл, Харачаас аа табаккам көрүөлүүр. Адьас тоһуурга түбэстим, арай дүөдэтээҕи кыһыл этэрээт манабыллара буоллуннар, Оо, төһө эрэ үчүгэй буолар этэ, ити үлүгэр элбэх дьону соҕотоҕун ханан мүччү көстүөмүй, көтүөмүй, саатар доҕотторум бааллара буоллар. Бастаан көрүмүнэ, синэ биир кыҥыыр. Хайа антах төнүннүлэр дии, саатын түһэрэр. Хайа миигин төрүт да көрбөккө тоһуйбакка сылдьар дьон буолаайаллар. Хаатар саҥалара иһиллибэт, нууччалыы үгүстүк саҥарааччы мин дьонум буолуохтаах этилэр. Арай дьолго бэйэм дьонум буоллуннар, чугаһыахха дуу, оо, куттала бэрт синэ биир. Саамай кытыы бэскэ сыылан тиийэр, ис сонум сиигирэ-сиигирэ тоҥон аны муус холуокка буолаары гынна. Халлаан суһуктуйар, таҥаһы куурдунар дьол тиксимээри гынна, эмиэ бэттэх иһэллэр, иккиэлэр. Кинилэр уҥа-хаҥас өртүлэригэр эмиэ бааллар. Бээ, бу хотут Хотуттан эмиэ дьон иһэллэр. Дьол билиэ, урутуох баҕайы дуу, саараан тохтуур. Бу иһэллэр, хайыах баҕайыный? Ити кэмҥэ Буокай көстө түһэр. Буокай, дьэ түбэстиҥ, илиигин уун, Харачаас маска саат. Эн уун, Буокай, ыттым, илиигин уун, Харачаас. Уунар бу баар, хардары-таары ытыһаллар. Буокай, кэлэ охсуҥ, Харачааһы мин туттум, быраат Бусхаанап, бырааттар, кэлэ охсуҥ. Саҥа Харачаас даа. Буокай, Харачаас, Харачаас, Бэрин диэн хаһытаабытынан байыас көстө түһэр, саалар тыастара буокай хук диэбитинэн өлөн түһэр. Кини таһыгар Сатыыкап баар буола түһэр, Сатыыкап табыллан тыла суох сууллар. Байыастар сүүрэн кэлэн Харачааһы туруораллар. Харачаас политругу билэн, «Оо, бэйэм дьонум!» утары кэлэр. Политрук Харачаас саба түһэр, «Оо, оҕонньорбут Харачаас, Харачаас!» Дьэнисиэний ис сонун биэтэһин иһигэр баар. Политрук сөп-сөп доҕоттоор, кэлин Харачаас. Саҥалар «Ураа, Харачаас, Харачаас!» Быыс.